my head. No, I'm in fever mix, then some malaria. When no more to minute, why am rare, but be a tone no beer, or Sabe can be. The station with the best music. Best music. I love the music. Akoma FM 87.9. Akoma FM. Pacho 2013. Edibesi 2021. Na 2013 na mawale mini mikru na wo efre no ya waje na me fe ne da ya. Enti na wo save bank bi mi flimanso na meti kumase ha. Wo save bank bi wo Antuokurum. Na bank na no save na me ame wo fanso a on ne di mi maame o wo me achi no ono nso gi loan wo bank ho e di totokoku enti anu mu no o de boka na odwane ye na bank na pemi wo fa na che no enti na me se na me kunu save wo me wo fa no odwane ko hye elibo na okwagi loan no yase bibi di galanta wo de ne mantafo mienu na kwaye sa galanta no wo fa no de ne mantafo mienu mba chawan enti odwane ye sa no mo penkwala no nso ache wo mu enti na mankwala no eda koku ase me wo fa no koku ase enti ebeye mi kuna homete enkwanda akoko ase a na ekobese 3 weeks enti eye na mi kunu efre me dakro ba kunu wose eje wa na mse dial no so wo fa asemi eye ma homete sabi nkwanso no mo maame akam enti misika na eda ho no pese mi koyi na me di tua wo fa kane ma no na ofili baby a wakohye ne ba na wotimi bedi pa na wode hwe nkwala no na kokoo no wote ya na wode atua kan kakra ekoba ase wadi ya neji sa na tu menim na maame nso meji mi kuna no ye eda na se nti wo frɛ me wo fanketo mienu o maka wo manso ho edi tu wo manim mpacho me wo fa ajabi na wo fa kofi adomako na wo frɛ mo wo fon so se ono so wo frɛ na wo fa ajabi to ye no se wo fa ajabi ofa ose ya asem no epese bisika kakra da bange ho mi koyi na me di tua ka ne ma no na wo free akwantuem ho ba na wo behwe nkura ne nkura no so free koko na se ho na wo modan eba fie na na homete that time so ne nsuo totɔ ana wo mo nso da mi kurase nti ni nyina nkamfo ne so omni ni kohia bange ho ana mi kunu yi ni sika no na odi tua eka no ma wo eti ni nyina mo nso no me wo fa no wo wali bo no de ombe ye bia no mo fro no mabo amane se sei no mo ya wo se wugitum sei no mo ya wo se wugitum bange no so mo de me wo fa ne court to mo sese ka ni nyina be ka ho eti ka ni nyina kosi tititika no 120 million wugitum and we mutu aka no yes name 12,000 ti wugitum na wo mutu aka no ti be 3 days time na eja mo pelo fe bi sende wona buy assembly si 2013 ma omo buy ni mpo me wo fani fra kwantu mu buy nka omo mfra mi krumpo na se wo fon so yetina se tonight me da se kolabo mi ni mi kunu eti yetina ho ama ne beduru 2016 na chese yetwa 3 years skana 1000 kwala mai ana mi kunu ye ne se da bi osan ho ye bibi enyi to de koto mi ankasa mi maame ani mi se wone mi wo fa gya bi nkasa se skana okotu ya ye even kranka mi wo fa no wuton wukoko but onu hu mo se wuton kokoko na wo ba wuni ejapade bia bi enti wo de jai kokoko ni ton na bra wo fra kontu mba na abeti kokoko na se 20 million na abenya wo de tua half ma no na nso fa half to ho ade behwe nkwala no ni nyina mu besisa abele mfie miensanie wonte hwe ya bono 2016 na chese scan 1000 kula ma na mi kunu de asam ne kokko manso nkwanta to de kokko na mi wo fa gya bi no fa kofi adomako no mi wo fa gya bi ni titi wugina mu se wo pa mi kunu chew wo behwe amana tu scan no ene ne chine ya na mi kunu ti ase wo kofa man ba akoka ho na mbo adwato na mi kunu ti ase na ye ba afie eti mu ba afie no ye hwe ya nan ba ko akoma mu nsam dwumade bre na so se enawia Maa Akos minima bedwa for evangelist Michael Entry aka condemn na nakwia enafe pastor Julius na Ishmael Haywood eye me producer yede abramunti baby biada wo bia no awia bomadia na eka ye ho na wonso edru baby a woso kire wadwene a watumi ehunu baby a wode befa wonu se akoma mu nsam ya bedwa for de yeni ntanchia yenim de ode na asam ne baaye ene yenim de invite no de babia no kran ne da no eho ena yede to enu ti ka ye ho sabrei yenua onua tv adam live enu ti babia wo bia no obetumi ade ato onua tv na fake Kings tv ahemfo tv Kings eno so adam live Osei tv so kuma se de no wo nim yasel enu ti Osei tv so eda ho live mese woni akoma woni odo enu nti odo tv eno so edemu live na fei
se stations when you na be fan live we are na se ye Facebook page Akoma 87.9 FM edem YouTube Akoma 879 FM edem no manfo pu no mo hwe no we dia na wa woni sampa ensoroma no yen enu nti Star TV na eno so edem live enu nti nyame nham Facebook Akoma 87.9 FM yamamodi na yen share operation team na je say ye share pa na fe YouTube Akoma 87 FM Sachibia Angie Passion ena Minuaba Emmanuel Adams ena fe one mo ka ho nyina Francis Weja obo ha mabi obo ha no wa hu no ena je say Georgina Reigns no obo ha ena Sastari no obo me bobo free me trimu aha na je say yen mama for ya wono eye adwuma no obi eye adwuma eno nti ye ma ye adwuma no enkwankwan dwabe Rabank bonwe branch obi mu live gas filling station in Granza air live Iron Boat at 32 Kotwi Brofedu obi mu sanso ena Harima supermarket hari Madam Harriet ene Hana me pacho Akoma chade no ena ye lunch ane Akoma chade nti Madam Harriet ye wa winimu wo ane Akoma chade ya bronya na chase ya de tintim so makunafo ene nyanka ya ma wono mo ne an bibia enu nti ya beka ho asem wabra abedwafo beba betrase no Adepa Information Center Kotwa Fet dem Big Love Radio e Spain Mr. Wusu Adum Africa Markets one na yiri obape kwaponsa bro New York on mabiemu Atomic Digital Satellite the for jash dem nyame na Information Center Betmat Saloon ya wasokwa by mabawa no wonom enemu te say edem nyame ne mebo Information Center so ewo abinchi nei wonom ebiemu papa ede atomu Andrews Anomanje Mpatase shoemaker na sameka side o ene na chese ye mami asase je wa fa dewro no ena wo bomu okonkonko se akoma mu sambra time waso Joseph Fashion awie wono na esiesie me kama wa shamatade abrebia nyame betumi eye program ekua eshatade Joseph Fashion ena dress no kama Josie awo bom so wani meet me there sports no ena ede enhwe ne munti wuko program bi na se wu style bi na ye fe me style bi ye fe na na ekua she bi ye fe na opese ye pembe ma wa wutwa na wo dia WhatsApp Joe e was 0243 433 465 0243 433 465 na just say edem Maa Akos great family yankwaso share fans of Akoma yankwaso share fans of Mama Akos ya den so yan share charity foundation aduana and the group na just say yina yes ni e ba fi ha time about center we yi wonum na so yasene what time about mechanic engineer about capsules and they what about 21st clinic there will be any one so we sciatica expert Piwak natural 3P 3P bibidrom one pam jene and no bomadi and pay to ate ke for so travel and tour was I believe I can fly wabema when so ade na bem dia ma na was what to cry kama Bible center ba no pe banka se wono pe mu abubu kodwo kwai no ontrotro na kama enfama Charismatic Ventures and Akofa Zahara enupa no ene wono so ade aba ayadupa enye kotobeku medro afa yamama kwa babiam Enra your second story yani yenua babia your friend Martha edi komo na ose nikuru atwene ne manyina bra wo wadwumam unani na ode akoda busu afie adan ya moba no ahia na befa no masade na bahia ena yetro yen safre yenua be ma Bernard no eno ne yakasai hye yebo se ena obeba ampa be ma de ose ayoyo abetra be se no watching pem wako no nkunu mu ho wone Martha nyina ne baye esense Martha ena de na asam ne baye nti ye bema no asaye biye ni so kakra de amaye obeba no tofa ewia ya to sempa e de ma ora Bernard Martha ma memwa ha biom ye ne o ma yo enra asam wa de beto ye ni mu no ye be pesa wo be san abone tofa wo betim na wo de amaye yo ma me das me pa cho ne say minimi kru na wo amakum na be bosumi be miensani na me wofa bia ni tifie wonya me wofa de beti ni tifie de ese busua wo pe adwuma ma me wo sokoban eti yakoye me koye adwuma me bo wa mane se me koye adwuma eti me koye adwuma no ena me wofa be ka kire me dwane se me ni anwodi nti won se sa me da bre ma me ena won se sa me nti be yet me koye no na se me starting 90 ameko eti me started 9 ameko first day me ko by
me call ya me buy na abobe 7 to 8 eti me buy no na wada eti me buy me bo prum no and wo say wada ye nyane no ntena bonte no wonda onyane a maba na o ma me kura nim se wada ye nyane no e na me se ne se wunti eti ye na me tena me gina wono no be bie pro na me buy koto wono eti me da wono mawia no e na me wo fa na o pe adwuma ma me wo so ko ban no okọ no koka chance ben oba wo ne netie na wo firi adwuma aba na se bi kura no wa bere bi obeda wo se wo ntena bontene na wo danya ne na wo da ina ne wo no ene nya asem ke to ne bla no esan se bla ne mpene wasem ntie kan ya na bla ne tie ye na wo twa aso ntie eye gidigidi se nke nya no kura no nkọ bla no se de be ntina wono wo da ina no o ma me kura anim se wo da ina no etibia na me ni so tete ni woka che ofasa me sele na me panacha unti o fa nche me o fa ni ntome na ofasa yo tim dem ma start me ko madwuma eti me ko adwuma ana me so say mama se me ko abonten me sorry me ko adwuma ma ba ko jame na so me ba ma ade ache me ba be ma be ka me sa bonten na opese o de nyane ansa na me wura de mo de eti me yonku bi ya juma mo so ya dawo asa make so fred mo sisi na obenya de make ya de juma prewood ye ne ye prewood wo so ko ban no mo ye plywood e wo so ko ban ne ba chan eti me ne ga ne kura ba ifi o no kwa ba no wadwa ne dida eti me ya me se ne se me slow e nkwa ne nko school ana me ba no so ha hwin se ko 9 na me ba ma ba da wo nche no so ha kola ne da e man bi da ase ti me ne ga ne ko na yes me hwana lo fe be ha me dia metima da ase na msiri odi mate eti me bai na na no jo ukria na watch bo so me na watch ena mba ase me bai be miti eti me bai be miti no ka kire bo bibi je wata be we fie o ka kire se efiti na kro won che wata be no fa me die mame na wone me ba no so wonchi wone ne ba die eti wone kwaye kasakasa bet na go pon me dance ni se me bia ma no se me kasa ya ene nka ye fa papa ma eti wone te wono mem kasa na me tan bag na me koye eti wukuada ya wada fiada me menda 4 days and of frame ka challenge da be na me ba be family yema and me se me ne ma to obo ase eti me wono da 8 to 9 me wono me de na me ni wonti and me ma me nua Akos frame no smata e da ba de ne koso ne ben trans bi bia nko so wo me ne ntem na na wukuada no asem se na ye de wo kan enti me de ma so so na ye de abesi me adwumem and wo say what the one year magu care mama be yagu efie minimu bi na mse de bo se me kunu se wonim me ka che ne so for me ma nko bonfa no wo ye recording nyina wo se me se won for me ma nko ma me maame abra me ni efie a me wa adwumem etina Saturday Sunday na opa me frɛ maame se ma o maame wo faade ne sister mo so won de tre me kan e ko e kwa bona ma ne ye nhwe kwan be fa so a betu asana kosi ena me maame so anti asana antana so ena wona me sister na me di na chi ne ko ho no so ko ho no no me de me maame ka cha me se maame ne ma ne sister say omuntimi nka asana bibia biem so de ne ma ne ko de omuntimi nka asana bibia biem e be pum se ebre e fi sa atom me kuma ofre me pa e fi sa abre be pum se mama ako obi an frɛ me da ena ne kwase me so me frɛ obi aso da et me frɛ ne number busy me frɛ ne be number busy se Tuesday no se na me hu se wa frɛ me phone so ti me ye na me se frɛ me frɛ number busy be pum se ebre ya me de mas ma ba betan o frɛ so on wale me bie mu dia ma onsu me na me kwotira me baabi o ha da ma me na me kwotira mu eno ent me ba mama okay mata ma worry if you saying man pa 7 years ni ma worry 7 years yenu se awari mu no eya entokwa ebem wo se wakuma ne ka kire wo se mo asem ne de ontumi muntimi nka ho asem bibia bi na che se munsam ma worry munsam ta ko ma brenti no ka se de wo mu de tie ne se wo ne me kon so de me ha bebelebe se me ka de ne wo de ha be pon bebelebe to wasesa me ne mama me wo se me na me sesa me ne ma de ko wo na sesa me ne magu fia abontene sa ta me ma me ba ne se wasesa ne ma de gu dem a wo hyehyɛ se me nwa ba akukuna wu nti me kokoro no
ebi a wawu na mekɔ slamo ndama de te satena otu kwa ko junkwa wo ba ya gidi eye Sunday de man wo pamo me e ma me ko bomfa wo me kodu on around to 13 to 12 o'clock and I'm dama de chinta me dama de chin ne is san man de me ba na wo yimi me gwa abontene and if you for ne kana wo sare sa me niema e de ko asa me ke metima free nipa o mo fi o mo sa me niema ne gogu dem mo nsam dodo asan na akodi abusua ho afede abusua brɛnse wontumi enka mo asɛm biem ma metima ka sa ba akopɛ ye da na opamo me na me ko yin wo se opamo me ko tena ba ma so wen yi a ma anya ne kore me ba ho yɛhwɛ ɛbere a woka sɛ wokɔ ayie bi na wokɔ ayie no wokɔ da ho ma de akyen wokɔ ayie no enye ye kronom no se be ma na wu foforo ena se me kɔ srant me kɔ na se nsu oto de me ma me na chiri ba na ye no se na da na ade akyen a na wokɔ me pa che wo wokɔ ayie no ensu oto da ma de nkyen wo fa phone frɛ wo kunu ka kyerɛ ne sɛ me kunu be na de e ba bia makodi ni onsuo me tumi ma me da ma de akyen okay ma me momu de ma frɛ no na wotu kwan enye se be no wote frɛ no still ene de ma frɛ no to na frɛ me nua Akos no wote me ma me na wo me kɔ ne nkyɛn number ene wo frɛ no na me ma me de phone de bra me sɛ wo kunu so aba fie nti fa ne safo abele no okay eti me ka no eti wo me ne ka sa frɛ wo kunu kɔ de Saturday na me phone de me ka se me frɛ na me boa wan kan kyɛn so sɛ obɛda hɔ ama de akyen da bi eti me kɔ du ye no frɛ me ma me wo phone to sɛ me fa safo amle no aba beduru sɛ wo no wo mistake a wo ye ɛwɔ hɔ na me ka ha de ye be ka kyerɛ wo tema wo kunu tu kwan wo nso wo kɔ ba bi tema be ma ni tu kwan no na twitwitwi kaka wo montem me pa cho de bi shi ni wo da de wo kokora me ne ko ja ne kwan wo e ka ne say abrepo enti se wo nyame fa sama ba se ukɔ ye no ɛna wa ma wonu se ka busua be busaw e de free be me ho ɛna me ka say Saturday na me kwan de nyame ni ma na ma ne mom metiase me ko du ye no na me ne kasa ye wo ko du ye wo ka chen se wo beda ho ana wo fresi wo ma me so na ma me de phone ne bre wo da bi ma me ko du ye no na me fi se bia me kwa me nche bia nti me san aba eti na me phone ne aduma ma ncha no so wan frem se bia wo ba mata maku ye show me de woni wo kru na tie wo ko baabi se wan kan kyerɛ previously kra no a ebia refre but the dan no a wo kɔ no de o me kunu me kɔ ha o se ba ya se wo kra no wa ma be ma no betimi atresi wo abeka so oh me yere ka so okɔ fie we mo but se wan kan kyerɛ no ti na me bisa se wo kɔ ye ene wa ma nka wo kunu abusuafo bisa no a ka no ye ban ena won fama wo no oni me ya dwe wo ho ma ba twan because ma ware enti se be me hu gunsu gunkra na abusuafo be bisa se woni ukru na te wo hu so yare wan kraw se wan kraw so ko ba bi no wan kraw dia na che se problem wo ho se problem bi ani wo no do wo fia ye ko ba bi a ye kra ye kunu ye koduru ho na be ma no ye hwe ne ye ntumi ma ye sa frɛ be ma no ka se me wura ba bi ma koduru yi meda me ntumi ma what am I say nti wo no fo me woni me ya adwen na sa still da so gina ba bi oh ma me no wo ya adwen nti na me be che se me kɔ na me fun na ne adum na wadan fo no un charge no wadan fo no wadan fo light no me nwa me kɔ no na me se phone na ne adum nti me ma nya ma adwen se bia me da nti won se ma fa phone no eto no be e no na wo frɛ me sister say wan fa fo anko me the phone kɔ na me just eni adum nya ma adwen se me kɔ a me nche bia me san aba but se de wo hunu sa wo beche because nsuo to obeda eti ahanti so no yes de eto no e no no frɛ me sister eje me ma me number e no frɛ me na ka say enso no eto ntimi ma emfa no nyi ho ano wonim ukuru number ni utrim ne number me na wo betumi say wo phone no kra na adumu a wo betumi age wadanfo no a phone afre ukuru aka kye no ba bia ma me nua nya madam wo nua ne phone no waka kye ne say e bia ba bia ma bedi nie na me battery no ewu na asam fa na ase no point e wo ba ye na wo besi wo chi no a woni ho no be ma bi obetumi aka kye so koda be ma ho ma na me che so no ko no waka kye me say bia wo mi se bi ko tun ko be se bia 1 week exactly eti dan na so no sa ba ye twetwensam mu mata wo yi nsam wo ya no a ho ba kyerɛ I'm telling you because when se wo kunu tu kwane a wodi na wotwe
enti wo pia wo nka nkyere no bema ebia wo pani bibia yo enkrofo aka kyere no se bia wo kɔ ya wo yiri kɔ wonni mantamfo na do mo wagro wo kɔ ya wo yiri kɔ wotu se wotu kwa na wo yiri so atu neto obi betimi aka kyere no ti bema no behwe se bia ye no kre enti da no so wotu kwa no wo ntu kwa obekwa akotete baabi anadwo no aseda abefie obeba na oni ho enti die na betumi de yi ho ano ama na ye ahu die na betumi de yi ho ano second mo oba na bema oba wadi fie sen oh next month will be na 6 years good se bema no etu kwane a wadi akora ne ko ana se wo kwa wadi akora ne ko se me etu kwan de a me de akora ne ko se bia ono no ko ono no etu kwan na bia me ko de a yan kwa na etinti wadi akora ne ko nti da na wo koda wo nua ne ho no wadi ne ko okobi enti yan hwe ebra na wo kasa no wo se ensensem bebre ntokwaba ye pese ye hunu baabi a de de ntokwa ne ba na me ko be me ela me che se me ko ba ye no me ko me nwane wono ba ye wo se me mfa sa endo no ofre woni wo ya we se wo fre me ma me kasa no de phone no ebra me ti emu na me ba ye no wo yi me ne magu ye ti obi na fre me ye fi o ka che me ma me se bebe wo bia wo mla no me ra de ya be ma na ye no ye da ben no da me ko ne ba de che Monday no me ko Sunday na me sa ba ye eti me ye no ana ma ba ti ma ba ne se ne kwase ne ma ne gude ma be ma na e hye ne ma ne bi esi wo de esi o de abufuo yi wo ha no ti ma me ba ko ba no be pa na cho sa ne ma ye de ko si wo no eti me ye na wone me ko ye no ana o yi me ne magu abontene na me ye se me so me ma ne ma ne wo no sa se ma ena o to ntoma kona 1 million na ene sa ko nim na me sa ne ma no de gu kan de ko obumfa odi ko me de ko me ma me wonom na me de ma ne ko so me ma me busa me na me pese me kire kire ase na me kire ase no nyina mu kire no eti ya ba ye ko tena bomfa no wa ma akwa ne ska da eti afini twem afini pem akra no ena no wa adwo ne ho se bia bosu bi obesende akwa ne 100 cedis 100 cedis no onimi nambo no send this kan ma me what the sinister of father so na na sa ka se bia oni wonom eti ono so send this kan ma me wo no dia go femu fie ne makwa father wo makwa akwaje eti me pesa ka me mu nse wo se me sa me ne makwa tena baby we ya no eyin fa na wode woni ema ne ko ye me di ko bomfa eyin fa na de ko ye me di ko bomfa wode ko be ma ho kwata be ma so afe anana wo busafo me se na me wo bomfa bomfa no wan chen na kwata me ma me nchen na na me tie me pa twan ko bomfo nyina enim se wo kwata wo ma me nchen afe me pa twan ya wan ko be ma bia man ko be bia ya wan twempre bia ho ma nyagopon me dance ni ya wan twempre bia ho afe obia okay bema ni shia wo no mata na ye adwuma ben o shia me foforo no de ma betena mampena se etam tuntun bo so de tidim na me betena mampena se wonom o shia wo no wa bobo wo dwetire bi se fa ye adwuma ena na enu na me di kan kase na de no de wa ha nti ye beso otibie wa ma wo dwetire sen oh ska wo de mam ye ebie mu odu ebia 4 million 4 million apatem wo ko apatem akoton jene no sikasa na ode ma wo ma apatana ne ye ha na afe 1.2 1.4 afe ni nyina no etiska na wo ma me 4 million eti apatesika 1.4 free mu me de aka na ka na start ye adwuma wona te wono okay ayada na jene adwuma ne guye ma na babia ade ne hye no na ne to no nye man ko dwema wa motonton ne ma entroso obi to moko obi to aha eti me che say na wodi wa pata ne kosi ya apata no na nyame dia eti babia ba kono na dia na eham de ma ye ne se hene na wo e kan se dwom bola ho babia wo bia didwa anasa wo nko awo de ne dia te na wo se bia babia ma wo bia didwa na ele say me wo na se be ka cha me say apata we de be ya me mfiri so die ntino kansa me ma me busa no wanka jaso mo de adura hye wana so nipa kro no wo sa apata no ma me mo de mi nim ade ko ntia ma ne kansa ntia no tira ma wo firi ho eti da no ye ne yeso fie no se minima anka me ko apata no so no kwa me fira na ansa na ye de me ko enti be ye bi wo ne gudwa no ma ne de minti minchire okay enti ayi jene adwuma ne guyi ne ba twa wo san bo dwetire biem
be ba try obodi adwetire na me just say emu no e na sa wofa na o paid mama me no ono akwaji discuss 100 cedis one mama me na mo sika wo e me de fa robbers e di ko nso ni bi enti e na me de ko obo obi bu se na ma wo fa robbers no okay and robbers no so adwuma ne si say and no so na me de ko dwa na me am jaye na me am de ko kwan so and enti wo jaye ma na me ble dodo ye ma ne kwasem mata ma na me ble dodo na wo bre and na wo jaye na wodi ko dwa say wo so na wodi chine be se me ko du dwa ne mo a na ma so de chinchimi so na ma ye operation tent na e ba sa no na me ntimi okay de to so mienu dwetire ba ebiem no sa bo wo na se na tonton so ma de me ba try and why the bo dwetire me ba try na me am sika enya be ma ne bo dwetire de bi ne kwasem be ma no usan ton anwamo ene koko ne ho ne ma me ba try and why the bo dwetire eno so ye wono a be ma no a no so kwasa ska no kwa na ye 2.5 enti ye de no so gu ye ama na ono kwa wonim se na ne to no enkoyi ne to no ne kwasem ye ba ko to bi a se me ye adwane bi na me de kwakwa ho kola na me kwakwa ho kwa me na na ye de to bi a so na me ko e to bi so me sa de adwane bi de e sa ba fi enti me bi ni mo fa ho ano enti wo san to nsuo ensuo oh sama ensuo de ye fridge ni water da and e bi ama me 30 cedis me fan nsuo mum am to drink bi an count no de ye fan kan me fan kan ho enti yenhwe na memra be me so ebra enipa wani muti fie ho e ka kire wo se ma yenko na me nko pa adwuma ma wo bo okuna mane ye me pa cho me bona mane ye mo ko pa adwuma no me pa cho me bona me se be ma no ya woni ni ko hwehwe adwuma ma me pa cho me bona mane se wo fa pa adwuma ma me ntime ne ekọ akwa hwaba o ka kire no me pa cho o ka kire no me ko adwuma no me started adwuma no first but the kan ko once na ye for me no na ye 28 me chese wo kwaye na wo gya adwuma mu kwan no wo ba wo ka kire wo kuru se manya adwuma mu kwan me pa cho ti me ko no kura no to bi na so ni ska 10 series o se bi ade fa ka o ma me 10 series to aso mi e fi be pin se bre ana mi ndi wo ni kwa sikada adwuma mu na yesan ma wo shift no se wo ba bi wo be ko bi night no eno so bo be ma na mane se wo adwuma mu we no asesa wo be kwa na adwuma me ba e fi ofo bi ye nim se ame kwa adwuma na adwo me ba cha wonim wo bo na mane me ba cha wo wonim mi to me ye adwuma day ba sampane focus me mra na adwo a me bo mi kura mane se de me kwa adwuma na adwo me ba cha okay ben me mo akwa ba bako de me pa cho nyame adom ne mo mpai bonti ye da so te ase ye da nyame ase enra utie kakra de oyere kan ye enne watie kakra de wo kan ye ye tie wa no asem me da ase na me chia ahwefo ne tie fo mo tie na obi ajo so na de di kan ne se obawe asem na Akoma FM. e ba cho se ya yes de di kan asem na wo kan no Akoma FM. kure bia nya den enim enkontompon ko na oye den otwa so ampa se oni obi nete waye wo ho ade ahye wo kawa na se okopa adwuma wa de benti na wo nya den o mo mamane ana se adwuma na wo koye no bo mamane a meka che o se gyanti na wa mo mamane na ana yes finfin yen certain free wo ba ye na baby I was starting aware no abusia yen starting free one no bi anya ni aba besi me patro yo me dase de di kan se me beye obai ho ade na busuafo ampene me sister fie ne ye den ye koye no de busuafo no ofa no mo ampene ye tu car me bla driver ni o tu car efie a mitim sisi a mo ye dansefo se ye koye no o ma ampene omo de ba me sister fie ene ye be den ye be no ho ade ye no ho ade wie no ye no ho ade wie no ena me ka je nse mema ni ska no de aden o de aye adwuma ampa me ska me de bo am de mana no ahye no ne ade me de mana no ahye no ena afi nso man na me de mana no ahye no no wo shi ska ni na me bufu am ka se me mani biem na obetina efi akire no man na okopa adwuma ma no no onso ti efi obi no man na mo mamane ena ono mu nso amo mamane eti de etense na me odem na me ba me valandem ti me gina mu na ye wia ena anopa enopa wiem ho ti se
anopa 10 11 mu na man no ebe ka chem say oni me mele ye den e kohwade okrom na am so yo se mo kohwade okrom dia se mo kohwade okrom dia mate muni nyame nya den enkomra sa na me ka kire man no man ne ya we se me ka sa asem ne e kire no enti o mo ko ba no man na me ka hwe ankere me oba no so anka hwe ankere me na me ye din say na me percent ko bi okoba no ko beka say bia sei ni sei no ma tell say metia say ko ya adwuma afan obekọ say ma antia say ameka say da bi ti na fie oh but one mo mama ni nti me so ma anya den embusa na hwe enti me da ho anadwo ahoma che no no mu so wasole no wapie no okọ me busa na wonka otimi kodi adwumam 1 week 2 weeks ebi okọ da ho enti last time oba ya na me bofu say okoda adwuma ma ade echen oba na obebo opunu na meka say ai na wo opunu mu saa nya abotere na me mabie wai no say me he me o kasa me pa cho man kasa me nso ma no kasa me pa cho ba ma ma wo de man kasa enti wo wia na fe questions ne ba na enya oyi ano na wo feel say nya no kra no wabem enti say dia ono na wo flow yeti me pa cho enti me musa no enti yo na yosofo ebusa am say no hu se mata ye den eye adwuma na adwuma be no nam se me se me kase o koye adwuma obo mama ne ya na me twatoro ma bre nyame ena baabi a ekwan kura na ofa so ko adwuma no kura no minim sa kwan no so ena baabi poti adwuma no kwa me fa me ni kwa nya den enko hu ena o say na wunim se ombo wa mane no asem si a wo ne be wodu responsible ento kaza am say ebia mkobusa na be den be ntoko be didi matem onso de onim ya no no eno osanyum enua boro enua de openua boro pa enti me na me se da bi mi musa no ena penifo mo mantem wo ena me de ma no to me de mani to fom na me busa mo nti susu o to me se da bi why mistake so one musa no na say bibi koto no I say obi nkase bibi mra de se bibi kosi a wono munim so waye no ho ade ebusuafo no be hodu responsible and I'm so okay the attend say any oba ma eden mebusa no enti da ko oba na busa na kofa ntokwa ba na odidi me matem didi ye sofo atem enti odidi atem ne ye sofo be pie so ye friend sofo David obe pie so ama ye sofo patam na me eden mi twa so enti mi twa so no mi twa so na ye sofo ka chem say the girl no no ewum se enye the girl ni ye no ewum se enye but me mama kuma anya den emrafo na me ka che sofo ni say the girl ni ye no ewum se enye but me ta ye complaints man na busuafo otimi eya ade a oya ade a enya okobo na busuafo amane a omu nka hwe opie na okoda ba bia okobo na busuafo amane a omu nka hwe last time kwa de me friend no fa ba kwa friend na ne tutu me ka je se na me cheche ma chewu na asema na ne ofa ne ka se me de me sister abona amane o de phone ne kuma ge ne maame na me so ma cheche ma che ge ne maame sana ne ofa ne ye de e kan eti gewe no kura your friend no kura de e bi mfiri na num so kura mada because ade no se fita won hu ni say ade no ode ne sa so ade obusa obeka chen so onfa won ne nsa nya de ensom wo first mitu kwan kodun kwa na yi me kwa metonnuane gu honom metonnuane gu ho na masa ma wuska me ma me sika bi bedi me ho almost bay but me pese as a ahwefo de enam di me dani sika ne de man am call me ba week pepe na wuti fie wo dani sika ne man so fanya den me dani sika man so fanya adwuma ba na week no ti fie bitimi man sika no wakochi sika no buzan se o meton onton kwadu ni anka ni abrobe wo ye man temu ayetim afukanta area mu ho buzan se eno ekosi ni sen kwadu no ato aso sen anwamu ato aso sen ensuo ato aso sen boso ato aso sen ni nyina ye dwetare ni na dwetare de ma no me na oti we me ne nti wo no no nsi mentale o every time man ko pa ayi no so me oni ni kogo so akopa adwuma ma oba anadwo na wakọ na waba anadwo no na wo yi ne ntale kakra bi no aide no asi osi a na me so mi usa no me so mi ana ma sisa me de ne me ba ne de ne masi na ma horo me ba ne mpaboa ne school mpaboa de be de mi ana area me team afọkwanta o munim se mi ana mdwale mba e de mba ko school mi ana mka banku mi ana me no adwane bia mi ana me ye me ne ntifi adwane me na me ye adema esiesie mi ana msiesie dem e prapra dem onye
enti ni na me ana me ye na se me ana me ye we na se me ana me ye we na se ni na no mesa tuto mesa me ma usika se bia jeno aduane na se o ka se wo noa na me ami kokrom dwom ekodi dwa na wo me benu aduane na se wo sa ko epie koba na wo beti aduane bi dia na nyame no ntwa wo ka aduane a wo noa na wo noa no ba wo sa me pa cho ba wo sa di bi ba wo sa di onu neto no pa cho pa bisa ye bebisa no nyina oba wo sa di ye wo de no ye wi me pa cho anti oba wo sa di okay odi aduane no aduane a wan bro eti odi ase aduane a mi unima ase de ni udi ayedo se ya eno se wa se aduane a wanya dan unima se no tese wanye no wabeto so ya ye no wabeto so ni si wo enti oba ano eto da aduane a akra no last time kwa me no aduane na aka akra ne de oba be fa akra ne de di ma me ne kon wo yawe me ne kon so ka se obi ama no aduane de si me ba wo na de ntina wo be fa de kwa na wo mama ne ansa na mebusa se no wo busa me aka maka se bi akra ne dia but wo musa mo fiti o de wo pa be fa wo ba na nka edrogu aduane nim e na wo di ya anka wa na nka o mbebusa no etu ba na se next time ade so a busa nipa no so ka se fa ansa no aye de wakofa ohun maame e na afi nso de eten se obawe ankasa na wote wo no onye obi a obu bema on respect be mo ni obuo ade wo ye wo dan na chese wo odidi matem didi mabusuafo na atem se mabusuafo mu go abroche na nim nyansa me mabusuafo na nim nyansa e na osa ka kire me se me asofofo na mdi o machi no omu ni nyansa sem bia ye den e ka kire me se nyansa wo mutirima o mbeka nyansa sem na ye den a kire me Akoma FM last time yesofo ebe to so odidi atem yesofo be to so but ohwe ni din time obepa acho no me ka say ko first one ko di 1 year obepa acho no me ka say menye no your sofo friend sofo David oni sofo bi wo anwedwum side your friend sofo Frank omo be ka ya na me prim makoma na your sofo Frank no omo be ka ya no na wo mo ka ne sen ye hunu tama okọ baby 1 year no na wo susu sa ehne fa na okọ he okay okọ baby 1 year na obeba no madam for baako sofo your friend sofo Ernest na baako so de sofo Kwame na baako de sofo Ade we ka se omu na etie me life omu friend no sofo Ernest friend no obusan se o we he o so wa Accra efiofo ofrefiofo a ade be che o takwa ofrefio madam for sofo Ade ne friend na o se obokro no bi oboasi kro bi so se ho no o ye den o na je se wo ba bi a ko share for 1 year no enokra ben na ye den na ewom wo tracy no ko na busuafo wo ko share se o ho ana me ba to mi tracy me ko na busuafo no oni ho o ko na busuafo no oni ho me ko batma mo na busuafo ahume me ko krom wo e ko bisai e wo mo se o metena ho me ko busai me ko busai omusi oni ho nom ojide me jidi pa ojide ebia na wanko ebia bufuo nti ebetu ya basa wo dia bufuo ya meba men so ma no we bia wo dia bufuo ne ya men so ma no me kasa o kasa tete o kasa ma ye di ma me pa chaw enti wi a questions so aye bebi sa ne questions ne start dia na se wakana ye ntro ana me bisa na ye ntro bi atimi ben enti tobo enti wo ko na busuafo fie busuafie ho ko hu se onte ho me ko no ni ho me de me ko amankoto no wo ko no de akra ne ko ya na waja no ma akra no 1 year de oko first one de o de akra ne ko Akoma FM ada wa ko no do asan we can one 2 times no wasesa na ne ma ko 2 times 2 times oh okay by second one de ne normal de no second one de no eno your friend is saying the ten say mine no pay adwuma ma no mine no pay adwuma ma no na be ne ne ko ye no oh na ohwim opie be 2 weeks no ma fi ti de ma normal no ko ye no na me kirechi de ma normal no ko ye no na me kirekire mu a kire woni eti mine no pay adwuma ma no na entokwa ne ba ye no oh na madam for ba ko friend so for ns oba me ho na oba me no free girl no mata no busa or the friend first one one fa second one obusa as a matter
adentina chese ntokwa aba anase awale de ntokwa wom na se ntokwa sia wontimi nkobɔ me mabusuafo amane na wode wo pɛ aden afrifie tie efri girl na no a saa boy we one mi o saa boy we pa de saa boy no ono de se nyame free so kra be ka se onwale na onwale ne anase onwale china na madam vo mbusan se be ni de oso onya awale o una wo so afrifie a wonya de wo so ntimi nwale biem so wontimi nwale biem de a ene ne normal wo normal no egu meme dem ye den na oti mami cheche enti mami tie na fam maybe some questions na wo de be you ho ano no wo delay me na se wan kasa enti aha ma mpacho mi cheche eno na me ti no enti your friend is saying software na ska say enti say wo so nwale biem eno se an onwale eno madam for say bujan say ebia na obuofu nti na oyeden wo de kasa asem enya abufuo o se da bi enya efiri makoma mu kan makam se meja wale eno ti eno kasa no why na train ne makọ no na befa kwa ya na mo abọ no me na o kasa me na me de normal ne call ye me na me de normal ne call o kasa na me kasa na wo normal so ye de me kan ne chese na wo normal wo so ba frifi wo ja wale wo normal gumi dem mo ye den meba aden no ka say ebia ontumi nware bie mu kire wadanfo no wa mo na busuafo amane ya say ka first wo behwe say ofrifie 2 weeks no wa ba fie say bia wo kone maame mo na fe wo bisa wa ka che o maame say na ye friend Martha no waka wo se onware bie mu before bia wo betu na mo bia watu ye fiti preko pense saba ne nema okay ma me pacho me de no man ko na me ka say me de no man ko no me ka chen say ya frɛ girl no say sofo no frɛ no ka say nka omo bekan abom o mbeka ba enti one minister ba ko na ye den e bai enti o mba so mbeka bo no so no ka say onwale biem no sofo no so ka say so ontimi wo so onwale biem a wo asem ne frɛ wonum na ye den aba sa me so mapie sofo no abom mabusuafo na amane say na wo so ye den waka sofo mom na ba mama ne na wa na ba mama me ka kire mo na sofo no so de to so na sofo de to so se na epese eya adanse nti me frame abusuafo ka se girl ni so onwale bie mo frɛ ya na mo kotena se e wose we asetera bemo se wo bi so wo gya wade ana wo bi so ye se so no ka se wo fon so ye tena se ne abusua tena se ono ka se wo gya wale no ampa so be 2 weeks no me fi na wo helefa minim ba bia wo ma eno kra de e ba ko pe na woni fie sofo na your friend sofo ns no sofo ns na your friend sofo ns no e buy so am pass no ni fie no ni dem wo okay no ni dem wo enti ye mra wo de na wie ye ne mehwe se sabre ya de twato kra ya wo sesa ne ne ma aside ya kwe ene ma na ba anada so abusia ba to me no man ko na abusia fo busia am se no man na me de aba nipa o kan wo we na am se ne nipa o kan wo wa pie me de bia me tabe complain ho complain ma mo nka hwe na se nipa na pie na se so nko wan kam de ne bai woni onti na me de normal na eden aba mpese mu se sei nso no waka se ontimi wale biem ti na me de ne normal eden aba eno mo ka se bibi eto na me no mbebusa me ena me so me ka se anytime bia obebe fie obia no me so ne sana me de na eden abra mo abusuafo no enti ono me de normal no ma me ka sa no ma nka hwe ankere me me tika ma me ba ni nwa ba ko friend Akos ena o ka jam se me di bem na enoma na me tweba ho de manya de waka no kra na kira wo no sa no kan waka no kra na kira because oyo obi de hye ena wo kwaje no so fra busua mu enti se wo ye bibi na se bia hawa so de be ya obenya dance enti ene asofo yi a wo bubu omudi no na kwa fra wo mo na wo maka wo na wo ni wo mo ko mata busua ho wo ka kira mo se mata free 2 weeks de ten se minister panyi ka se nka me ne sofo ne nko sofo ne ka kira me se satam na sofo ne ba wo ko ka se o free we no aw ni we ka se we aya ade amane bu ofu pa because oba de untimi no ukunu ntina fie wabla wo koya ade a umo ukunu amane wabla wo koya ade a wonya den umo ukunu amane wabla wo ko baabi a ukunu nim baabi a wo ye den wo sole aw de open na ye den epie no akɔhye wa no aye den waba so etimidi na o ma ne koye no ena me bo na busuafo amane sei na mo de hye na ye den aka ontu omuka se your friends say me the normal ba ne nipa we dey o ka ho we no and am ka say driver no ka say
na say o wan ke na banam so ka say so ni mi nche na me no ma na ba anytime bi obebe bia no me de ne bebre mo enti say niema no asaya babak ana wabusu me pa cho ebusua no e da so normal da so ebusua fo no ho enti mami emisa wen mata Marco wukunu still on insist say ebra wunya adwuma no wa mo na mane Marco me da ase so wo se ma mo na mane a wan na bo mekuma mane mekuma afre me say ben say maye menye adwuma adwuma no ko be ye bi eti say me person kam me fi mekuma na ebusa ne say wan na bo na mane say me ma nya adwuma ankonu nso ko be ye bi no okay ehon ko a on from a command so timi okay and I have a problem who frɛ wo nua ba ka kyɛ ne sɛ mata woni mama ko woni ma then wo sister nya adwuma nti wo bɔ wo sister ma ne me say osole a oni fie me say osole a no apie oni fie minim ba bi a waye den okɔ sa na ka kyɛ sister sa na ka kyɛ minister no sa na ka ya ani sa na ka ya master ne sister na sa na me ka ya ne sister na frɛ me no bu am sɛ Mata me wana me word when was the bed when me church mu kire no and obusa me pay no na me kan over time ni na kire no and I was say oba be ye adwuma ni bi na why na so oba ye adwuma ni bi me kuma e fe na ama me ba wo kuma na ama no frɛ wo no wo ka kire wo say ben na de say me nya adwuma me ye sa no ka ai e mo no kwa ka so oba be ye bi and am sister ko ai sister wo be free bo faade aba adwuma na lord of fair kra wo hu do betimi do obo a won fa na kuma no won omusa no se wan na ebo na mane se manye adwuma me ye but o say kasa no metie ne o se kuma ni frɛ won obisa se ehene na wo obusa me se eyin fa manye adwuma na me ye ana me se me ye no sokoban no sokoban no e wo na me se wo vi se benya ayi et won fa me kuma no no musa no se wan na busa no se onya ne number me ye adwuma ko ba be ye bi no because e wo no sa oba benya adwuma na bia wo ka ya oba benya adwuma no kan che ne kru se bia menya adwuma na ba ma no eni betie no na oba na dress wo so wo kwa adwuma ebu onim enu nti no enu no ba ma ne se wanka wo so kai good me pa che wo ebra mu fie dia wo ne ati fie no ede wo kro abonten no wo ka kire wo kunu se ebia wo yire se wo te fie no wo mpe enu nti Marco me no kope adwuma na obona na yo Marco ne say me siesie me hu ja ofa no etimi me tisi ye no se mata mawie wo mesem ye nko etimi na me tuti na me se me kwa aba but so ofa no ka ten say wo ko hwehwe me ne ko hwade wo kromo dia ende me nim but esan se me de kan bo ma ne dada timi fif edem tisi oba bla ne dan di kan ena ye de hyem etimi me tisi ye no ka say ye kwa aba me ka to say ye kwa aba sa to no kwa na wo nu aduan na wo twa salad wo enti mo ko no bo wu kuna mane yes medical bona mane dada se wo fa nya adwuma mame mame o ka se obo mane dada anase odi ka bo mane a na ye trosem na wo ka because so for offense of David no ekura bisa nse no ye adwuma we no so for say ye so for ka chem so sokoban but so for ness no so say ahodwo na je say maybe oh mame ka me ka sa ala na so ma no o kasa me so wa no Akoma FM o kasa ma ye di na me ti o me pa cho ma me kasa ma me chechirim eti sokoban eni ahodwo me pese me se no kura ban na eden ewom why ne so for ns bisa so o ye adwuma no wan ene wo se hene fa o se ahodwo ena wan biem ena so for David so se sokoban eti pese me hu no kura ewom no me pa cho na o se wo ka kire o but wu na wu nim ba bi o ye adwuma me pa cho me wan kan no kura de e ba ko pe me wan kan kire me se besi na me pa cho ma oba na mo mama ne because opie kura na onka just me ma besi me cha na se efioni ebo obitimi frɛ me oyele wa address wa pio me si yo mate eti efioni konfon na on frɛ no me pato mitimi besi na chi ono ya wa se mitimi besi na chi wa bla ono be kono me se ma besi wa chi na key no wai e fa na wokɔ okay enti so oba no epese wokɔ ba bia wotwen e ma wuwu tu kwan asa no akɔ ba se wuwu wo fie dia mimi ofi se mimi ofi ndi adwuma ndi wan kan kyerɛ me ɛno so so onya wuwu wo fie ampa me pesa me sese wo ofia won tumi hwim kodi na wa mimi ofia onko mimi tu kwan na oyesa tu kwan ya wo kodi sa wa kontu ebu a meche ebu a month ebu wa 2 months ebu on so 2 weeks depend de me kwa akoye no okay enti oba mama ako adan na wo kuru tu kwan bi ya wo so tu kwan mama ako
Besu on tu kwan ma me ntu kwan enko ba bia daka meka se me nwan ne kunu wo ye no nko a ojidi ma me to nyame ka me yamo se kan empressing na be ma no empressing na be ma no abafia wo beto se unni ho wa meto na wo friend na me tell se ma wa meto me no eye daade me ka se me ko kono no asa so wo se wo kenkan bible pa no so sum nyame ya wan ka ne kura se me kura ma me mete wo no da be no ma tena bonten kwa na bo e bia nan kura da te se be ya kwa asole enti umpie me no bia ma me ye mo asa oba wa musagusa me no bia me pie me ma mo kura me ntan akose me ma me betena bo mfa ya se wo se bia wo tu kwane a wo dia kwan ne ko ana ma me tu me dia kwan ne ko se wo ho dia wo honom enso kura me ko tetirem ana se bia bomfa akwa ne nka ho da ena wo so me ko bia ayie ena bia de me ko se ma address me ko no ma san abade me nya bi da apart from kro no me ko na me kas ma mo na mane no nko a apart from no me ko ba bi nko empressor na wo yiri yetu kwane a wan kan kire na mama danseni a wo ka kire se mo hwo se me yiri asa tu kwan bi mu a wa mama ba cho ma bo me sister na na mama ne pen na busuafo na busuafo de se ye fra wo sister obi beka so sister be boa enti oba ne hwim ma obo na oba ne hwim ana me pese me on se asem ne pempen so ba no na mabusuafo support ne pa mabusuafo support no enti na me pese omo ya dancefo se again opia mimi ni wa opie enti omo nya dance se de be ya ekoba bia omo beka se ampa ben ka se sei eye de ekire yen enti se no breben na wo kan bi say wa na wo dwane wo ba se ade no ko school me se akura no kra no wo kire se de se dwane ne sabre we ya wo yese no na maame na ewe he no ni ho no mpacho oni fi ho me pacho no ni fi ho na maame ni fi ho no ni fi ho no okọ he fa no ashim aba Esrio tie di no ashim oshima oka so ntimi wale a me de ne no makoye no ani sable na me say me ye de me hwe me ba no eti se ma batwa ma me nka say wi eti mi ana me ye de me de akwa ni ko school e bo 3 a na makofa akwa no mi ana msi akwa no ma asem we efiofo kra dance fo mi ana msi ba no ma mi ana me horo ni bibia mi ana msa no aduane esa ma akwa ni di okay ma oba no so fra dwuma ba obedi bie ma ko usi wo ba me ba ma mimi sa question to so usi wo ba ne ma enya sen ma ko ena me no me chemu say so be man ka tan se me wo akwa no to se bre no me nsi ne ma da na say me start adwuma boso mi ensen de awura mu no ena me nya time emfanye fiade na sa boso mi ensen free one no da be no so wo si akwa ne ma da enti wo si abofra ne ma enyi me question na no wo di akwa nwan question me yan me bisa no ti media na no wo si wo ankasa wo ben ne ma edi sen ma me si ne ma de be boso mi ensen ni wo si wo ba me ba tobo me wi a me ma akwa ma wa kire but wo di eyi ma no ansa beso me ensen ni okay wo si wo kunu ne ma enya sen ma no so sa wo si wo ankasa wo ne ma enya sen ma me ankasa me ne ma de wo se adwuma ni nti wo si wo ankasa wo ne ma enya sen ma me ne ma de me si good brebe na ade si wo ne ma se bia me kwa adwuma ne ba de bia we ne be sha kwa adwuma na me de ne be ye adwuma no me si a e bia we ne be kwa me ba me dwa ne me se brade ne ma denti enti laundry ben e na wodi wo kunu ene wo ba no ene ma ko bo so me miesa e ma wonu si a unsie laundry ben wenchi ben wo han no se me pa chew madwuma ni nti si me kunu ne mama men si me ba ne mama men ma ne de me nye bi da me fa bo so me miesa ni ti se bo so me miesa ni unsi wo kunu ne mada bo so me miesa ni wo ba no unsi ne mada bo so me miesa ni wa che wo ba na tra wo adware ne da ma me started me mu no na enkwa ma kwa na me dware ne sin ne ma na o sa me ne ma ba yo me ba no career woman oba wa ye adwuma enche se nye fiade man na me ye na wo ye bra na wo nya adwuma no me ti ase but wo nya adwuma no wo nya adwuma ye nya sen bo so me ensan ne ye wura mu no enti se afe efie mi ensa e na wo ba ye adwuma we ya wo si wo ba ne ma da ma se
na me kyerɛ me na me sin ye start day na me ko day no metiase ɛna na me nya kwes na me ya ma sɛ ya me de me ko to 9th no emu ana opam me free sie enti ye hwe nurses ya ye de obi ko 9th na wo mo ye adwuma the whole night ye be bisa wo mo se the whole night ni nyina no wo ma anya hwe dana ma na me kyerɛ sɛ ba won kyerɛ sɛ mata ma ko kyerɛ sɛ me de me bo ha ma ko na me kyerɛ sɛ me starting na day no ɛna me ntina 9th ne de na me si me starting 9th no mu no ɛna me ye ma no sɛ me ko 9th na sa ade kye a me starting 9th o ma ntina fi okɔ ni 3 days ɛna o de pam o me no but who ka kyerɛ me sɛ bosome miɛnsa ne won si niema ne de o but bosome miɛnsa no na ye 9th nko a na day nko a na e day etimi ko day ai me ko day bosome wura e kan se me wura 9th no mu no eye this month ya and me wura 9th ni mu me ne wonya adwe o ma ko ne kure da bi me nkasa nya no kuro but me ne wo mom na nya adwe me pa che wo nu aduane ankasa se bia makọ kitchen me nu aduane ama me ma ene me kuna di enya sen ma ena me kyerɛ sɛ aduane de na me ye na wo ye o me pa aduane de me start adwuma ni mu kwa na me noa me call da me call 9th me ba me ka ben ku so many di 3 days me call adwuma ba to so be pin se bre aduane me kuna ndi se aduane so to gu yo so ye da yo me ye ma adwen se ma starting 9 se ben ku na me kan so a me kan so no ne kwasa no te no we bi aduane ni so nko okay me ba ayenti ase se bia obeka che gu kuru se de me day no emua me wodi ase ne sei me wona nti ase ne sei ayenti ase wo bo wo kura mane ma wono so te ho ase se bia se oh me minim sei enti enya ne sa ma de tene se onu sika no won fa ma me se me ma ataje no aduane wona ne yon kokoko bi wona ne yon kokoko bi ena ne aduane ono ni ko dija wo sister adwa wo ba no ne yon kokoko be ne aduane no mo adi etime me start in 9th me call 9th me yes ne ye me pede bia e bia me nkwa adwuma no me de ye aduane so me start in 9th no ma ntena fi o week mpo ena wo pamo me firi wono mo no se de be ntima akọ 90 a ma ba o me ma nenda this is so buza me say me hu se obi oba warefo akọ adwuma a okọ 90 necessary no ankasa senfo so e ko dance me ko ka dance ni won ko jin ani ko hwe so is ya adwuma mo fo ko bi sheka wa so ye kuru be si wo mu mo sa be fa wo mu eti me no adwuma me yesi won we me adwuma ne so enti mo ana me ko ba me be di ba ko no me kwera me ka me ba be me ti a wo den to kwata ata me say wo che water bedi me di ama e firi won me nko firi wo biem okay me pa try enti ye ntwa ye homra na bema no so obo dwetre bebre wo sisika wo bo dwetre we guna no ahye no dwetre we guna ahye no dwetre we guna ahye no ye hwa ye ho aba ye ba ye be ba be pie ho so shawo se mun tiesi kana ni mun ye tiesi ko wa papa se ya kan sesa wo ma ne beduru sei ana me wo fa agya be no gitu mu se wate ana mo bae enti be sa boso miensa akọ nan mo ho no mu tu esika no 40 million ma efiri sa 2016 ebe pim 2021 ma ya bona chese makodwa atoa me wo fa ba ko okay mi nta me ma me ablanko me ma me ya ata akra do sese mi kunu gya me obecha me ma no e de na ma me wo fa fo fisa de omo ye no wo hu se omo pese na ma de ya me ya kase kura ne se bla na omo de mi kunu ka na omo ntu ya ye no one day na mi kunu wa kura na se hwa no so hwa na ya wa ya ala ene wo se wonya akọ okwa na chese ya me wo fa agya bi na odi agina mu no mkotu ya ka no asemode tu na nim ni se entafo ni mu ba ko anya ball na di ni tu kwan enti sika kakla omotua no oma short 20 million enti mi kunu nsan ema wo mo 20 million sampi sika na wo ho no so enti mi kunu so nam se wo do asem ne wo ye ne se wo abeka abusua ne ho nti no wo ampopunity be ma ne do nti bibia wo abusuafo beka bia no osa ko fa ne sika 20 million e da ne ho esan de ko kan wo mo ho e ma akwa na tu kwan amu asan be fa ni nua panyini no so de ne ko ebesi sa brema me dia kodwa to akwa se me kura ma me 1 month se ukura ya dan wa ma me bosumi ba ko se November bende ma me miensi December se me ni mabusuafo amfa ne sika 8000 aka na ama me ne nkura se ni na ye mfiri ne fie ho ontumi nsan ko bere nsan fa me hweye efi se 8000 ne se kura na obetim dia ye bibi enti wa ma me bosumi ba ko ma mani ni suo me fira me kuna de open wo ka kire me ekobe 4 months ni meti kuma se ono so wo akura se o ma me hwa me kwa klase kra me nia ni die na me kwaye de wo ho nti ma me bedwane atoa mo
bosome ba ko hina me ne me ma sesi fa Mba san me ne na wo 6 ena be ma ne so o ma san bosome ba ko se me ne mabusuafo na ya adwen se wa jimi di a obekire ye se wanyimi enti se me pese me tena wale na se di a ene ya me nkwaji sika 8000 ne mla na metena wale na se se me nsanka 8000 one man time di a ma me meto me ne nkwala no wo efie ho tima me ba ya me ba adwa ato a ne ade selede kwa ya mo befa so a mo baji me sika ama me na me de akohye me kunu nsam na me nsu mani age na menya ni munyam wo me kunu ni mu no eno nti na me bae na wakọ akọfa mpanimfo de wamakọ wabusuafo yi anim sei bia sei ni sei ena wokunu aka nti adawroma wo mfa sika no ema ma me kunu mpo ofrika so beja nka last year ni mu na nka wo gya me enam sika no ho ana me de kwato me maame anim sa asem sei na me kunu aka na maame se okay watenti maame di machi em ye ko me wo fa agya bi ne ho se ade na ya de awaleja ya ba ekobone enti wo mo hwe na sika no se mu half kura omo mpem family ablante no na me no me ho nto me kakra ye ko ya me wo fa agya bi ni se ono nso agbakwa me se na mane ye o kan wo so oni sika o kan wo se na maame ne se enti mo pesa akwa na wale enwu ana enti me kunu mpo de ma pa ne chewu bia fiti last 2 years kola ba fi we die ma eni abele se ninsanka wa mama bosome ba ko se November e ben de na se ninsanka ni sika na me ne nkora ni free nkwansia pachan mu free fie wonko wanya na wokọ yeyi wanya san wo ho wakọ akora na so nya bosome na me kora me ko ho ba ta se ni ji ni wunti na msan bae enam sika no wunti ni mani nye na sabre no na sika sam no enya mamu no wokọ a eya wo chesa na se we no weekend bi obafie behwe me ne me ma me ni problem weekend bi a ono kora wanti me nka kora wotenentena but sky ba say no on fa me nya hwi ade adwuma na wokunu ya na ema busuafo no epe bibia no wotumi ayi sika no no de ama wo mo yi sika no de ama wo na adwuma be na galam say bi na waye but akire no galam say ya be blind nti na ye afuom dwuma nti emu honom na oye se ni sika na che afuom dwuma no nso no untimi nye ne de bia se wanya sika afrim nti ka ohia sika ne se owo fie wa haide oba betene nka fo su kola wode akotwa ne nka yegu ni saso eno na ya bon me wo fa ba ko no ofra kwantuom ba be 2 weeks ye ni me de dwa to akosi ne so di ne suo me wo fa no nso akọ ade akoto ni nua nanim amabo ze me hu so awale na no mpese me kru ni jam na me ne me ma ne bo asesa oni be ma na ware mfie se ni aka kakra ne anya 21 years me ba panyina nya 20 years 21 years awade ena busuafo ba begu no akosa wa bra onumom ena yi sika boa wo no bra wo wa fa no a okoji bank bosia no sa bank bosia no de na wo fa no de ye wo de to koko de na mi nim no na koko ne ya na ya se koko ne hye eja ntom ena akate anweso na koko nti sika no ya de ya wanya bia nkoto ya bankefo e be yire no na wukuru mom ena omkoji sika wo no ma me no ne asebo no se papa no a wo fa no a wakos ji sa bank bosia na ye bagye na woni bia wodwane kwata alibo ma ne ma wo fa no no ane mantafo ne mantafo kokko da kokko ase na no asidan bi wo ho a ekwan da ono ni kokko wa ekwan wa besa kuma FM atu santase ti se police for the basa na omunya hinta ne nkwana dwane akoda kokko na se bi kra 3 days ne nkwana mba afie omu no papa na ne da kokko no ase ana na omu papa na dwane akohye alibo ti na ka nkwala ne ti yesi bibi de galantanti ode nkwana ne koyeye enti se omu ba no omu ameto na omu penkwa ne nkwana dwane akoda kokko na se nti ni nyina aka ho na eha mikunu a ema ne yese ne obeyi ni sika no no wadi atua kana ma me wofa o mama afede yedi be jam ya wale wofa ayi yaka sen wofa domako ena wukru ne mikunu de yawaje okay ena yawo kwame osai ono yawo wofa ono na de kana wodwane ye no wofa kwame osai me pacho ena wofa kofi adomako ye fra momomode enfa yese yese wo buani pa je receipt se wo buani pa je receipt so ahunu wonu akasa kunu ose abusua no ho kire no eyewo ena woni wukunu di nkomo same wo fa ho kire no wadwane akwata alibo ne mada kokko ase enu ntimi kunu ei mesraw boa wo mo mami anase wukunu na free ni pem ekwan yesa ade no dade ya mo be chi nkwara na me kunu akwakura na ase na ebeka 3 days amana ba me ho nti na wate yeye nti oye no wose okwa abanti no wate si ase
of was say man on anka police ebe cho na nkwana dwane akwa class that na ekwoba nwumle basis nti ade twen ya no oba no se enda pa ade esi yemani anye na mewura hoyi na sabi enkura wo maame akam na wo papa nso adwane agya wo na enkura no eda kokwase ha me nti ajewa wo de mabeka mabusua no nti misira wo misika kakra na eda ho ono mpo expert and until to so to us one eji wim efa wo wontini mu a kwesi onan ase wo den na wo trase ntra wo gina wo nyina nante 21st hour clinic no siateka expert kono to ase mfa ma wo efri wutri so kosu na ase yade bi ha wo eno so 21st hour clinic wa doctor fomu akunini ene ntini ya ene wonom ebetutu yade no ase lab scan massage machine ye de treat you na bibia ya kama 21st canteen 7 am pepepe na bono aye ready branches ni yedu and crying do me market we do dan mukuma say ehwe overseas which afa radio yen yesu nyane tachima go so sehwe wo be hunu 21st hour clinic siateka expert na wode yade nka yen so aye chese wo mo emfa so okra 0540 311 0540 311 311 na chese 21st clinic no wonom aye siateka expert Martha Mama Akos na bemei ma onu akra mobo Bernard na wo se oba no wo bo ne dwetire makoma kwasan ya ahye me patu di kan ko han apatama no o chi ska no de otosu mienu ogbeton anwamo ni koko ni yi o chi ska no de otosu miensa ensuo o hye no de otosu 9 koduni anka ni abrobe koduni anka na miami sika me o sika enyam nam di sika no ma de na okobe echire kura no me sa mama 4 million mama me supply ya no me di kama 2 million me di kama me oka chem se ye fancy oka chem se o me man skanya de enfanya djuma na me di scam na sa wa hye no de otosu okoba yi we ya problem we ya be ya onso call first one buy ya no me man 2 million na de otosu mienu okohye 2 million na me sa man 2 million SCC bus driver ya wo registration number GE 8134.16 mu free Kumasi kwankran yes wo biem pa kuwa no wo mote bus mi nyina no wo no tie bi nyame sha papa ye brain nti first ya wo se maboni dwetire first dwetire sikasa na de ma no first dwetire ni me ma no 5 million na 5 million no me di han o ka so va kwa kra no am ye hu se nye no kra ma enye no kra eta me ka se enye no kra no ma me moti ho na ma no 7 million o so de beton je ne asemeko eno antimi ankoye ohun eduma ya pasa o so o ye so funa wu chance na wo baba anfa wo ba kasa me ba cho me kasa me so ma no me kasa me so sister na ye chase kanman kwa sister na ya we se na busu afo to me chase kanman no won kan okure ono na busu afie mama ko me so me kama ono na busu afie mama sa o mama 7 million mi to na o je bi mi do na ko pon gawe me kaso on kan okure oni wiasim me se ga no kan okure me se ga no on kan okure on kan okure ni wiasim because I don't 5 million come to do me ma kwan so one mama 5 million mama ga no on kan okure do ba ye me se mama me di amano me se me di manu no do be so ma 7 million na won konya dima me ba cho no mama o na gavi ge kokko bi ne ma apata ya ha me se afe no ya ha no 1.4 and this can man this aka 5 so ma stand fire Mama is going to go to Jenny and Chimboto million for 5 ma. Me do not and Chimboto million 7 million. And Teno Sikasa was on and a mamma says, I don't need to the mom 4 million. 4 million of the mamma. 4 million with typical Apatano. Maybe 4 million of the mouth. 5 million, but that 4 million. Me discover my one of some of the chap at Taura Nisi Camano. So I can't crow you as okay. It's a man who gets 5 million. Ma 5 million a bomb some ma tamemenje ma me say 3 million abro so from na no ma me kan yo and na me say su biem ha was on kase no kan so se me ma on kase e so na me ma kwai bebre na kran kan ya brate yi ma me fan se mu me so sa wutimi di ma chapter so wo hu fi wo kan ma me na die
na ya this anto kwani ko ba wo mami the chance so ono wo ko on zo mbese me ma to bo so ono wo ko let's do what am no fa no ya recording actually bu why dinner why ticket catch me say se be do me maami atema me ndi o maami atema ma no asem ma nka no wa say ya na won ne ko ti me maami atem me so do maami atem me ne ko like me so you recording me ba to me record ni sem de bia da obetimi afre obetimi ma she se me record ni sem enfan seni me busu afre na ye de na ke film ka tell me say 100% mama bibia ko mo busu ma ke ne ba ke ni wo ko se ke ti anfra no wo yire e do maami atem wa record no akobo a kire no oh me record phone usum nya me kwa ma me so do open one facility ka tell me say se be di me maami atema me ndi o maami no me maami fe na fi na temu bi why na ka kire wo se wa record mo ntoko ama no Kate ka tell me say wono de wante ni wo fa ase it is added to me make us me dey buso yin na atem say ka me say me na busuafo papa bie no eno ma wo ka no wo ka tell me say o de me ma koma me maami no nyansa ni bie no wo den say na wo mo de mo hwe mu de man say wo ka say nyansa ni bie no wa nyansa ni bie no me ka say no man ko na me maami wa ha mama ko me maami wa ha no anu e dey sa maami ko ho no ada no anu e dey sa wo adetira ka se busu e de be with me busu photos me do busu for me bia na wo e record and wo kan ka say me ka and wo comment for bia ka and mama ko and wo kan wante mama tie o kan na anu e din o ma anu e din say ya o man ka say nyansani bia ni na busu man ka say nyansani bia ni na busu tie me ka say me di no ma no koma na busuafo no oh na me expect say nka nyansafo be ka say ebi omu tu anamon nyansafo be ka say anu de o nyansafo be ka say nyansafo be ka say obi wan to me mu fi me anu fi e ma me ka chlo me kan wo kan me kuma ka che me say se me ma anya de se me de busu na to so me ka che me say wo ka che me say me busuafo papa bi anim na so ka say sana wo so de etie e na me ko kan no ka bi kire no eno de nye na no de chum na dada eno ye record wo ka che ne kuma ma we lo say asem se na maka e ma Kate ka che me say me donya me Kate ka che me say se be di me ma me atema me ni abuso ni na te me ni be me kru ma me atema bi e ma me ka se me bu ma me no ntimi so me ni na tem me ba edi enti na se be ma ne ma odwetire bia na hye ma me ni ma de kro me ni and on so ye so discover me busa ne say wo be ma me tie that one fun sense bu say e brain say and me ye adwuma e support wo ba no aba me discuss on fan ye adwuma no question no e ma no de asa na ne sasa mu bo ma ni dwetire a munya ko homa me ba to wonye adwuma e bi say ma me ba to 3 years ni ye wonye adwuma da o ma me ga so en so control bi da wo bi some question me ba esem yi ano ya no na me ba se de o kika wo bo ni dwetire a eye wo pese wo disika ni bi to aduane die me ba to da bi me baby man fia metimi ni mantan wa mete enim se me diga pa me diga guo meti me di dwetire ni ma no me sa di dwaguo emo ti tomatoes gesia anwa me diga guo ansa na mama ye de mama ndete na me diga guo na mama ndete so a me ntra ho satam na me ye de me tutu kwan no na me ni adaje etimi a na mako ona me ka se be ma me sika bi me di dwaguo eto bibia guo me ma me sika be di onu na me de ma no mako etimi bo se wudi dwane guo na wa ma ni dwete so fa nya na ebia wasa toto ne ma gu efie no eno de ebia samoni anwa first ka bi anto wo bi me sama ni sika onu be yi bi no me ba to dabi me sama ni sika se eyi dwete ni de ode ye na adwuma dwete no enne me nko ho enna ye sofo mako me say is come on mako me pa cho busani se so waso na bo ye no ye sofo busani se busani se na de you de no o se me misa se ma ne nka wie na me misa ne fa to busani se efi da me ne tena na busa o ma me se me hwe no se ese de ba ma bi a hwe oba na otu na me tia oka mi donya go posa otu na me tia oka o ma me ya wa se me hwe no mako wo no ya we se me hwe no ma no ba from ma me no wa mako se me hwe no na se me ba cho wo na hwe me ba mako me pa cho asa wo ba dia me no na wo no ana wo so ba we so news
ma wo so ba enu be ma ne so wo sika ne ma wa ma ko me pa chewo ma me bi so be ma ne ye be ma wo di dwagu fie ma me ka se se ejone de won ka me pa chewo wo to simple no you ano ma ko me pa chewo to aduane gu fie me pa to me gu fie okay ma ko mo musa ne se otu kwan a wokoye adwan so okoye nyame no dun kwa no e de sei na e da me ton ma se ma me apatesika no e de sei 3 years me your place me 3 years ni apatesika no so almost be agi na me ba ne ko be so 1 year and me ba ne ko 6 years ye me pa chen se wo dwa na wo die no e so fa so no de na de ye mako ana me meche se sika no se me ku metima bi na no ka se me mata so o so le no pa oba o 10 series you to adwane dia o do no to won ka but eniema bibi agu ho wasa de sika to eniema no so e de ma hwan enya wo na me ma enya wo na me ba na me ma hwan enya wo na me ba na me ma hwan mako ma me ho adwiri me hwe o ka kure if you are ma to be honest ma ma o do be ma ma se one for na be wo report ma wo bi say be ma no wo ma wo dwetire no wo mo akohoma na wonya bibia ma report ma wo bi e be na dance ma me report ma wo bi abeti efio asetena woni meeting nyina no onim efio fo shama hwe me nka asam kra nkwa akire efio fo ni efio fo ne bi kra me nka asam nkwa akire umusa no that day na ya no pa enso ato na wo say no ona na egu no the posters command wo bi so the kwa class say enso ato ama me be wura fie no boy ni tupum ama me gina abonte ma no de people command wo bi wo sasafo ansa no ba bie po e pro me tenem za da me sika me ko to adwane adie no sika na kadem obi dofo ana sama me tense say me ko to adwane ni na no yo ko ba nu agiane o say do me di so be bo abra no me ba cho uti me ba cho ma me kasa ba unya sa de na wunya sa de no wonye ngofo be no aduane wo fie di wa ba ma me na me tiwo na me ka no on yo ko nu adwane di me tiwo on na ko didi wi na mo ko na me tiwo ma me kasa na ka wo be ma wane fo no ba te wona ka se nu aduane wo yo ko fifie ba nu aduane me tiwo mo ba nu aduane na nya san ma bo so be say ni be ba se 4 months ye mu ba san be start adwuma na me nya start adwuma obi na me biska to adwane di wo fio na omo wa ko homa mi hey tama wo betu do say wo say wo say me ma ta to da be na o me miska say difa to adwane di me yisa me start adwuma ni mu e no ma me tense to aso mienu ona te wo no me bo enti tama before we yiri benya adwuma no na wo mo na ko homa me ba to na me before we yiri benya adwuma no na wo mo akohoma na makom de ne wo fie ma me ba to me ma afis so gewe ka se command de ne da abra me ne de tia na me ne be chia ne ka o ma me ya we me ma me na me ma me e me bi no ma me ta wa di ase oh ba me kasa mpa cho o kasa ma me ma wa ho ma ko be me mo ma me me o me busa ma me sa me hwa na sa me hwa na wo so me so wo di ma tame bo me ma me ye yes be bia sa da we ti ase da bi so wo so me ma me ya we o ta di do ma tame me ba to me be ma sa so me ba ye enya ha na be ka o busa ma question me ya me ba to da bi chimifo obutimi oba wo fi what wo kan sasem wo nya kaka cha oba me ba to da bi na wo kan wa ka bi da me ba to wa ba wo kan wa ka bi da se me ne unu nya kasa na me frobo ko dem wo me kasa cha no enti na wo didi matem di pie abonten ma public mu se wo di matem dia me meka bi a kire wo enti aka cha se na wo kan da me ba cha ne ajei anu aden asem no ka chem no ehye me ba cho ye busa masem ka me fra esta se be de besi bia me fra no so ye fi obisi ya medu mo ma kene kasa me ba cho se oni me nya kasa oni me nya kasa ena ma fra no anaso akoye obi ade akodo obi ka ena me fra na akodo ma ka se oba sei nya abotre afi no kwasempanyi Jimmy for Bema, a dema na bonte. Marco, a bonte public. None is finished them. My bako, me peer nana mine say, oh, no, so them. If you're for one or two in Natamoda, if you're do mamma about what was you do, mamma, say, and a man, yesterday. Me bacho, my no say, my near no say, now. Chance in the chim. What?
Man no ya ma otimi pia gbegbegbegbe Bobuwa chama akotie oye na just ono da ku a pie no kamesa bonte ma to pluma sabi so da bonte me kasa se omi apuru mewuram abonte mu be fie no be ko kama mako asmo ka nyam se be jara tum se bobuwa me ba mami mi se wade we ba ko ewo hia me papa wo ba no oyo ba na be ma me ba no e ba cho oba why na dware no me start aduma no why na dware no o pa na dware no wadi fie sai wo ko 6 years wonim sa wo dware akoda wase ya wo hohoro na se mama nim nti wo kunu na hohoro wo ba no sabe na se Akoma FM. mata wo dware akora wo sa hohoro na se mana me say na ni na me start aduma no me kwa ahomate e no ye enti mama so me aduma we tina fia me me mewu aduma kra aduma e wo so ba ye aduma wo ba dia be maka cho se jai wo aduma na wo ntimi nka dia enye because wo to wo nya aduma exactly enti no obi nim kwan ye se be ma no kra ye aduma obi nim kwan ye ada na aduma be sai enti wo ba dia e wo so ye aduma 24/7 but mami bi sa say se oba ye aduma enjire se efia de ye wonyai one why na no aduane se hwan ho ma 3 months ni ma wonu aduane nsi mo se me mra medi but onu a obedi bi wonu aduane nsi wo se makwa aduma ba aduane so me ma medi da enti anu ase wo ba ti aduane di no aka me se nyanko pon me dansi ni wonu aduane nsi wonu se me wonu aduane se ben we to na koma wo tumi so se kan be wonu aduane so se me ma medi oh nanum kasa se ben we se da bi se wo to me da wo siti no akoma siti ye wonu aduane nsi fie se me ma medi wo twantrogo so se wo tumi no aduane na wo bete wo se aduane a wa no ade ni de de ma me no aduane si wo efiofo ye dance for efiam tim se sei o bi se me anam ma ko aduane si wo di baby na oba wo me oba obedi bi oya we se me kasa aduane de ele aduane se to bi kwa na me start aduma no kwa se be kasa be ne be ka banku a me ye fo na wutimi ka aduane de me kasa be wutimi nye aduma over ni sense aduane efia de ye me me nyini boni aye wutimi efia de ye na se wono me no aduane me mfa me sansom oba me bia dia ade be nti na da wono na banfo no aduane me tifie na wo me bia ni me ba aka ye be sa kwa akoto so two o prefie clinic dem enya sen ma me kwa aduma ba na mbeye eno de na me pra dem ma wo boa into pra dem eno wo prai ma se bi se wo tumi the last time I wo free fie no na one o clinic fie na me ye ni nyina obi me dance ni me ye abe pa ye valande mo nyina ye valande mo ko for at gate we de obi anwura mu bi adan na wo be sorry anaju na me ye na wo be jai wo ba enema so be ma ni na enema adan na wo nsi enema so okase me ma kwa aduma ba ahomachi mesimi enema oboa se be me kwa aduma ma etie da bi so me me start aduma de me mesimi enema onsa bo ase bia mo to no da bi ma ko da bi o adon so sa change na Marco, ya tene se be me kwa aduma ba be aduma ta na me ya na me se eto me kwa enwo sa change na no se e bia ni enti wo si wo ba wa kasa wo ba ne me nya se ena ma me se me ba ne yama no me started me na me si wo hwe se wo ba da bi wo ka cha me 3 months da bi o me started na me si o so sa change na no kwanu to ma asem me ba cha be me na etro ni me san so aje se etoa so ye beto so ase a wase de tie bia ye beto so enti bomodia Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade no eno a ena waso egusu a wotie no ye ne ye nua be ma bi matwetwe nkomo na wi be me na me ma wo aha na boko de ye da nyame ya se awie Akoma mu nkomo sa ya papa bi anu aden anu ahye uhunu me dire tio na me bom tiri ko na msimi nua be na ne ai mani aden ai so de tie bia metram aha enti ene ehine fa ne yakro ene yewra Dawood Scientific Herbal Hospital Dawood Scientific Herbal Hospital yeah okay sefi asanren so sefi pobeka say hiti yebobode ye dio ye can say hiti yebobode ye dio to say hiti yebobode wa dio eno be kwanu mesia kasa bebre yankwa Akoma FM ya na yede Dawood ointment e ba ye a ne age Ghana ene wi ase afa na nyina ene obi abɔ ne mrane se fatwi na ebekɔ
onyaka Dawood ointment as fetri na ebeko afi Dawood 360 capsules penye na mrewa nyina enkokora emrewa emrantie mabawa obi aka sisi na sisi na de wom eni ejai ehia papa eni ejai na sisi no ma ya na mema sisi mu papa be ma kwa adwuma na so hwena na hoden wo mpamu no wo foma oba odukwan so na wato mema dru ase dubotu odidi wi ana ase onum nsuo no afa enumre wa sepe oba na but yenu ya ma no so no bokura na mo gigi adwuma den pa mo adwuma mo ye mo ko edwam hwe wadwuma yi wo betra sesa wo bedru fie no abre enti se be ma kono mema dru na ono ba bidin so Akoma FM na edin enenso ayo mu yi e wo se be ma bu oba timi bu hia no ajai ti be ma no nom na imu ye den sa na se wo ye adwuma na wo ntumi anya bia o se me yiri da hobote enso na bre no wabre enu ti na da wo no ya fa to ye ho se ye be ye dru a oba betimi anom na be ma so betimi anom mi twa pruse nti se yetimi service ye sisia basa adwuma mu empamu no adwuma no chese ajai enu na ekose toten nti wuchemu mienu a 180 e wo oba no okay 180 be ma no uka bu ma bi nya 360 anya na 360 enu no no cross Dawood 360 capsules obanom be ma no na ye dura ya ye for sisi yade Akoma FM aposo ba on se wo hwe nyankopon na body mu a obon haban enubra enuyahini enuyaba e woni pedua na ko bi ya aseso Akoma FM wonima na wonim ma me ma example bi on cashew on the cashew labanis atia anya no on the labanis na ta betopa cashew we share the shape of cashew na on the it say nipa ye kidney ye sa no sa na nyame abo no wo de fa pear na ba no it say the shape of heart akoma yankopon ebo no ne kwan so nti wonim a wonim on say ye sisi ye koto ye sorry nti it means say ye koam ene ye san etenem sa wo fa dua na wo koam say ya otinum ebebu but ufa ahoma na se wo koam say ya wo je me be san atene nti se wo pese wo yesisi yade aduru a ehia se wuru akwa yem afa enhoma nko a yo yes ye fa enhoma mako enson ene ye kabo mu ne ye de ya aduru a ya to din se Dawood 360 capsules nti obi obenum aduru ni bia no owi ano afrese Dawood waduru de sisi na ade ewom ampa ko buna hafo kra da sisi na ede sisi na de wom we sisi na de wom obema we sisi na de wom oba mazi he ya anomanje nkwanta papa bi oton engines na one na akoda na ye adwuma na obi ba beto engine bi na akoda na eboa na pagya engine no na ne sisi eto se twi eye ne sa no asa agro adekye no wantimi ama adwuma ti master de ne ko hospital agro mfie miensa ko mfie nan ni abrante na twea wachia kra onama uhu se wachia wadidemane sa nti ne master de amte kra ko bi shop ni bi amana oye kakra de poma na wabetena ho sebe ya ne nsa be kona no okay na ote se ye kan Dawood 360 capsules ni Dawood ointment wansem no no se na Akoma FM inu ba obeji edi se oto Dawood ointment mienu okay na oto Dawood 360 capsules nso mienu okay nti onom no anopa miensa capsules no no anum anumre miensa no the Dawood ointment ni bi atwitwi oda ho sa na oba ni de bi atwitwi ne sisi achi ama no na odi bi atua nansa bia na atua ointment ni bi odi atua ointment ni yetumi de fast hour na odi atua na odi atua nansa bia no waye oye aduro no be na wotwe na fe osori se ya onante a ne 19 ne kafom okay na wa start etene oyizu aduro no 21 days da kro ne master wa adwuma mu a shop na abrante wani watopoma na to ahwene watopoma no ato atwene aduro no ho danse e basa ukopie mu obo ase a papa bi ko afuom ofiri afuom oba no on se obo ase no mines no ne galamsi no amna wo nwire mu wudi ma Akoma FM ti oso ne banche kakra oba na ya okopae na ne nan kosi amana ni bi Akoma FM ne jonku start se eye ne ya unse ye ma menom ne papa no makuafo ne ba ne sa painkillers ene me koto ari ko de bi mi koto we o starting no painkillers na ma ya o ne take off if ye ko be bosumo miensa ko bosumo nan no ohu ane se o chia
watch ya video the eye ne de obia say obi hwehwe papa na kira akwan am say papa na wachia no ya na ya reho say ye de wo yade e be kira wo kira akwan e be ka so wo sugar na no e na ote say ye ka radio so say eduro bi wo ha ye friend Dawood ointment e na Dawood 360 capsules nti o na so ende obekwa akotobi wo smart herba oboase nti oyen kakra ko no ko ye no odika bisa smart say what is eduro bi aba na eduro ni te say no say hwe eduro we eno an obi aba sisi ya de oto nti ebe ya o de gibi na to capsules menu ointment baako ono so nom capsules no na the ointment ni tua onom capsules no na the ointment no ye fancy otua ho no ne mra ebia na make say wo bi ye eduro ne bi obesenka wo frɛ wo enti number bi ho obefrɛ so nke ye fanto dwansana ya to aso ebi ho sa e number bi ho sa me so nipa ho adwumenti 24/7 abri bi obefrɛ mi bi obenya me number na 0244 88 64 37 0244 88 64 37 na Vodafone is 020 168 1717 na openi oyi aduro ni bi de ba no okoye start say onum aduro no de bi tua no de bi twi ave bese na wotwe papa ni sisi na ye ne ya na ave de wadi dem no papa no atene otene wie no nim okura akukọ e de ko obo ase smart eba say na no aduro na me ba betoye no de me ba wuyi ma me no eno na amama atene nti me de akukọ wadi akukọ ni ekoche no wadi akukọ ni ekoche no mo radio for yabi obi to phone we iPhone 11 Pro Max from US at the channel. Whoa. Because Manan kasna down for Krobia. Because of the adroni man what iPhone at the beche on the tray on na edi adroni ho adanse we radio so na na otese o mo ka adroni ho asem sa na office bi e bosre muka na mo so adroni bi hwe na e wahunu nti no on just our phone. Na adanse o na o ye aduro na adanse e basa ya. E basa wa o ye aduro na nkasa wani je. No kwasem. On say sisi yade no. Obi de o ho a ade da fom say na o ka kire ne say onkoto. Akoma FM. Bre pants na wotimi akoto. E na wakoto awie no so a o san sori no. Ji say oso ne sisi no ansa na watimi atene ni na san say ahoma yetimi kuma mu na yetene mu nti ye den homa na ye aduro a friend Dawood 360 capsules nti nipa ne nkoto capsules ne ointment no onto capsules Dawood 360 capsules no ato Dawood ointment e de aka ho okwa onom na anopa ne anwumre no the ointment na twi anopa ne anwumre okay so ni metua obetua no nansa ontua ne sen o de fast hour no de ahye no de ada ade chia ontua 3 days no wasan tua bio okay nyankopon tumi nti enya me tumi dabi achere nansa obehu nsenkyere ni se sisi ade ne ho eto no ena obi wo ho nso a ono no ne sisi no otime koto sori okay na mum e wo ho a na se mpane bi e wo ne sisi ni omo muta experiences ade no nim de tesi obehu se no we die obi na eye me na yi mpane wo ne sisi mu ye ne ama bebre mosi for friend grugone magic eni kwan se ba ne sa okay se nipa na o experiences ade no onnom Dawood 360 capsules ni okay sa ne sisi na mu wo ne nyina ebijai okay na on se ensuo toto awon so start eyi ni tiba ya de ebi for park se sa bre e sabro kotodwe obi wa na ne kotodwe no onama enhono ba otia fo ma na ewo ne sepane obi won so ani ni ka kra na da ne kotodwe no so no ya na eye kokro te se de apapa but empapa okay asabro no betima ne sa obi nso ye wo no sabio na onye ananta but onya mfie be se aduonum eko no ne nan no ba ko start se echia okay ofa Dawood ointment na onom Dawood 360 capsules no nti o the ointment no besra kotodwe no so anopa anumre na onum anika sem bi ointment ka kire me enhye but eye juma tete no okay ye nananom so obinya akwanhia na ne ba bibu a ye de aduro kire so okay ye de aduro wasa so but then no ebetimi asane ebetimi apropro afri so okay ene ye de akwa abefo kwan so nti mafa nhaban mako enan karika papaya Paulina pinata Casey alata ena Crescinia anisata awurade wa ena ma extract medicinal property no enuro na ewo mu no
ɛna me de ayɛ saade okay enti yɛ ne hyehye no na bɛsa wo yadeɛ ɛyɛ purely herbal based product okay nti wo de sra kotodwe no so a ɛhyehyɛ wo ɛhyehyɛ but wo sɛ yɛ adwuma okay ɔhu ti ɛmi ya sɛ ne ma yɛ bɛsa to aso yɛ bi na yɛ brɛ ka po adwuma na wo de asra mi yɛ bi na mi so ka bɛka kyerɛ sɛ papa see me in chambers because me sisi betimi da sɛ nanka ajayi ɛne ɛbɛde sra me betimi da sɛ nanka mpa enti bi de bi bɛsra ɛduro no wɔ dwama nso wokɔ Danny Herbal okay Colinac Fredimens Sam and Co Samdora Habme Pharmacy Asafo Labor saa nso na wokɔ Boase Smart Herbal baabi a yɛtɔn aduro bia wo wɔsɛ wo pɛ Daiwood 360 capsules ɛne Daiwood ointment. My number ni bi 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Nyame ensha papa nyame ya domu a ye bese ye hia eye Daiwood 360 capsules and Daiwood ointment bomodia na epebi emprempre ya edupa ena eton ho nyame ensha charismatic ventures ye ba na hia momaji adwa na chese yemmom na time about center or the time about Mishaba KJ ba capsules eni o Mr time about Mr TIME die eni wo malaria na ye de bre atoso enu nti bomodia na ema wonsaka time eba Mr TIME KJ ba capsules and be immune system no na fei eyi nam nsanya de ase emroma bi jana oso benya bi atonso na akwanya hye kwale na ka ba dani eba misi eba PF Hame also can is apidan kamika eba shomu wo benya bi friend 0244 417 0244 417 3P garlic mixture 100% garlic extract natural plant juice near dia wono vitamins minerals vitamin C ebi wom eye natural edromu enwampam jene na yede aye 3P garlic mixture ebi immune system no high blood pressure beko uko ficha wote yawo high sugar level na wonsa yetititi why kase dodo anwudwe yade so ntehyewa anapo stress wafu na aye kase abroso eye 3P garlic mixture obenya bi ewo Danny Herbal Missy Eba Kwalena Keba Pidank Angelos for Piwak Natural ewo 0248 92 8824 0248 928824 and 0201 000021 ba chefo ba no pe banka se uno pe mu abu onka se mu atochema emfa ba bia se ba Herbal Center yen ene ye no pe nka se mu yeresam experts enu ti bra don pe betrotra ka se betrotra cancer beko spinal cord na ho atochema no bibia betrotra kama wonan no nsa ye tititi eno no bomade na bra kotodwe no kora no abuto so no yi eya chefo ba anwedwe ya de gonorrhea dam efom ya de stomach ulcer wa yemre won pem chese uni na afakọ Herbal Center ye dress kuro ye wo ultramodern machines ade adwuma male and female ward wo ho e wo se age oto a ye badwa to okuma se atonso agogo ye wa agogo hospital nchen tema committee 16 lachibi ye ben Bowers Club friend 0244 083 482 and 0272 5000 charismatic ventures and a desire mention in the G capsules number etu enemu san ya dia se deku ma be ma de ho ba de ho wo be fa capsules no zero G capsules no mienu wo de gu anuma no afa zero mention no 3 cups na de anom capsule no anopa ene anwumre bra wadi de awie enemu san ya de away zero man capsules de be ma wo boy da bridge wo do brada wadru no zero man capsules no mienu anopa mienu anwumre na chese bra wadi de awie be ma be gina so abo adwuma hindi ba me sande malaria, typhoid, diabetes, a balance of blood pressure and perfectly. O can she drugstore lane, Herbal Pharmacy, chemical shop, Ubenya be who currency ventures, Zara no penny be no friend. 0246 348334 and 0248 569335. Pastor Julius Makwaba. Nanaka Makwaba. Yo, Pastor, yes, you ba matter in Bernard. Matter no baha. Mana ya nyum tuni Daniel Kusi onabo o abo Chirimam US New York also o hwe papa na nyame hia wadwuma pa o ne team members ni na mama mata no ba ha be bo nkura fine ane ya twan se ne kunu ye beba nse ne kunu no osua sofodie mama hwe nkura o mu bo ni na nsema o mo keka nche to mo ntimi nware bi ma ne sa yesa o mu mienu na nyanyini se o mo ware na o se de bia ye ka se mema bebre o woni ma bebre o wa
enye enfie wo ma because we nkura wo bo problem me pote pa na ko fa se nyina ba ejina adwuma ababa e ko ye ya be ma no susu se wa mo na mane enti e ho no ase wa mu no se obi apa adwuma ma na wa nka nkere me na me ti fie na be o ma na akọ bia 3 days afa na wo ba fie ene ade wa mo na mane oba susu obo na mane ma kosi enkosi ko dan so enkoda chese o mu ntimi wa no mama because unim aware ya ware ma etoda ba ko bubu kwase ba ko abu ni jimefo ense du bebe utimi bu oni guso ensem ni bi o wa no wa ya den ho ensem ni bi wa no wa ba fom bekra se sa da ni adani wo nyase wa hunu aware mu a ayo automatic muntimi fi se mu mienu muntimi nya perfect da hwa yemfa no se oba no mpo anka nkyerɛw ana anya fan wa fa ho adwen se wo mpena na se de na obon ho kwadu bebrebe onsi wonu oma aduane kwa wonu a obetena se no wadi no se no se huru aduane woni ho woni ma se de ni de do ni se huru se nya se sa ne mo nyina abo no na bi a ahya o ma na ope ba bi apia oba na to a adwuma obi apa adwuma ma na se wa mo amane a de a kire wa ba be musafe wo ire adwuma nka fe de asembie no nka de asembie what does it enti ma me de me hunu say on say the other side nso no but what does it enti ka fa na say wan ka nkire mpa awiye no wa ba be hu obehu nso wondi na say menya adwuma ana wona da enti ka fam ba bi nka be nka so betima ba fa wa jowere saa na oba no so fam nka wunya adwuma no say yampa so amona mana nka ne fam ya bo be ma mane miwura asemesi na obenten ama madwuma a meye o kanyina wo se na fa asemesi ma madwuma ma nkomo be na course wo no fa asemesi ntimo fa asemesi hu se onya so mele adwuma na obeye aye dia mata ka bibi kire ofa se bia ofa pa adwuma ma me ana nkomodi bia ko because of ntimi free pra kope enko pa adwuma mfa mata se besen ko ye adwuma na onkwa na wo ma ntimo pa adwuma ye enti na wonna di nkomo bi enti bi ko miwura me wo fa asemesi di nkomo se on pa adwuma ma me na wakwakonya so ma ne bi ewo aha enti oseme mra meye ne bi onu kuna translate ase adwuna onka wakwakoya adwuma na nka efe but sadi ni nyina nko enti mama me de oba ne fam oba ma ne fam wo mu nyina no sadi o mu si ye o mu nyoma no kire se wo mu nyanyini so o mu transe bobra sa waafo na sadi we ne di ewuo ene ohaw eba no 2 oba no se abra obontum pendiem o san ko wo ye wa sesa ne nyoma na de ko ne nyoma kwa chese wan ka hwe ankyere busuafo na wo ma ne nyoma so na pua mama mema enya sadi sabi ye nim tiabuo wo kwa fo oba ne utimi koi efie ni obusuafo koi na basa wo de oba na kwa untimi hu sa asem nyansa no sabi ensan fa busuafo no wo fa no tutuntuma enfa oba no nko se aferi ya ba bejo oba no oba no kwa adwuma no beba na ma tudema yi ne nyoma gu bagum na me atokam na akoja busuafo se mo ba no nyoma ne ye de aba omunya sa de no enye so papa mama wo kwaje ba firi busuafo ho a na do obi no ofisa wo mpa ni biema obi an shawo satin tenchena wara no because obi ndi okom na mu fa papa so na ja oba na asomdwemra na yentumi mama yakofo ma no be kasa so omutima wari ma bere omutima wari mama omkom ba bi nkobo mra no man kokunkum mo na wu aba wari too much Marco asem we no emu eden na nso emu nhyeda enye den sa na omumienu mfitiase na wari ani mfitiase ni nyina na ha wo nanka omubenya nanka eso Akoma FM wo kope oba na wo ko ware na befie na abusua entumi anya ware no wo mu fie bema na sister fie na bema na sister fie na wo ko ye oba no ho ade dabi yenye ne sa abusua na anya bia no wo mu ni ba bi wo mu be ya omu wo center bi wo mu kuro mu ha omu betumi akwaje ana wo be fie bi wo kuro mu ha abusua no betumi atena se age aware no wo ho na bema no sister fie ana omututu ntuma ekọ ye dabi eho no entwa yie na nke ho no anka yese omugya ya ware no na omukoka asemu a ehyemu ntina yekoye oba hwade ewo mi bema oba ware sister fie ansana omo be ware enti saa no ye ba ma kwan se ene ye ha ye busuam aha ne ye ware no makọ ware na ntiasia ye adwuma omusa kwa aware ni mu no aware ya say jaiye akotena baabi 1 year na be ma ni tua se oba te be ma nchen wafiri ni kuru nchen akotena be ma foforo dem 1 year na wasaba se me se aba be ware na ware ye tumi kɔ ne sa obi tumi ware mo obi su kotena ekwoju obi die kotena ho ekwobo no de opa ne asa de abra ne se som na je ene anka mu ade anka mu ade anka
Hey, afeyo. And one of them makaya. Omo besaje na beje. Omo beje na beje. Hey, awari abenye. Yenye bisa da. Omo na break record no. Sa awari tumi kọ 1 year kọ tena ba bia ni asaba abeje ni e di atena se. Da bi eho entwa yie. Oba pe eni gia na emabiem. Emabiem ti modi an se wo muntumi nware a. Abusua mo sa metena se chenchena. Omo sa metena se. Unsa wa musa ba ye no e na problem na chance say 2 masters e na ahia trust ni obium mama trust ni obium trust su ni mu a awari anya da bia problem foforo ba okwane kura da bro ba bi kofa okwadun so kura da bro ba bi kofa enti ansha de besi nya papa enti wo mumienu na ankasa no enioma nkoyie abusua na anya nioma yie ama wo mo enti samre idie miminyi ni sa awari ne be ye biem awari we yetena se ne ye kabom kura problem beba enti se wo ba ne pa this time o de onso sane ne yoma no onko na ma bi kura pa yesum dodo ana ba ko asa ha me ne se mi hunu bi da se wo ba wo ye adwuma 3 months yanu adwane wo fie yensi ne yoma yenware ye ba eh nkwan wa start adwuma ye nkwan wa ye adwuma eh na maybe kura kan some base ya kan kan baka se nto de yese mo amoka eno de no kan no yese mo amoka na mo enti na maybe wa mo mpese omo yiri no be ye adwuma because say ade awu ye say 3 months wo ma ko asema busa de ye me den se wo busa ne se na wo wusi wuniama wo wusi wuniama wa je so an o si han me koba na me ma fa ba ku bi na mesi na meja o da bi yanya ne saa na oba pa no wasa beti aduane ni bi wani hu asem mata no wasa tie aduane ni bi na wasa kwatena akire ho na wasa adi na awia na yese aduane ani wasa ye de ya na ne dem on fere ade wonni ma ware no ani so omumienu nyina omunnim se de yesi ware enti aware we eyeso omotena omu ba bi no omumienu nyina sa akosua aware ni yesa ba be ka bo bi Akoma FM amwa wo na afei die maako de sese wo mumienu nyina ye nse me time aso enya me time aso dia o time na yaso okay ene me di wie se ye say interview ni ntino me di wie se me sra wo mo gidie na sase no obi antira ne baabi na akwala no o mo nhwe kwan a o mo befa so na se wo bepa bibia ma na on pa bibi ma no na afei de onko oni bi so a o me hu nse woni bi na wonyai ka guy nsem no na afei de ye hunu kwan a ye befa so eye amen fever mix Dr. Mibonso edro ba ko dia ba ye malaria dro ho na me ye dro wonu mu ato a wontumi ni die wa sore woni padua so timi sampa wa ho de so ati wuti fa na dwai wo anapokra wuti yankasa na dwa wo hia amen fever mix kemeka eba so bia mo wo benya Dr. Mibonso de pay ye ne wade aba ne bi amen scientific hospital e wo kajetia ye ni su de di hwere mo mom ye ni wade share market ni atwuma tachiman e na ebofi pam ya de bi ne adidu mu acha wakwa enko de kwa ya do beto afidie emare so afidie na diagnose ni padua no na eyi ya de ne pre achre edra ya fama no fra 0277 001234 0277 001234 na 0202 488 588 condemn ma yemfa asida kesema aboafo a omoboye abribia me ko street mama me bisa say aware no de penti na busuafo ye ntimi anya fie bi anya na ekoye no obema sister fie abusuafo pani se oba na afa na bema na mechire no ti nkomu ntu nhada e na oba na se woma ho bo nyina wi nti ntumi ntu nhada ma saade ne ye nta akiri ti mo nkoye no mo koye ne ba na ma on se ba na ne maame wa ha o maame aba on so maame o dan ho ba bia na so woni family bi bai woni family bi bai because ma na okay man pacho we dey nya wo but una atoto na no ntimi bisa questions kakra man pacho se ba ne sa sa busa panyi kranti ase na se be ware a still na no se se ware o ba fi na ba papa fi na why be ma o be ware o sister fie yanti ase sister ma dem make say ma what man say pa e bi preso because ma as I say you denara record breaker ma e wo say you denara ye ware o be ma e oba e papa busuam into the same se pa busa panyi kra kan sa
bema oba ware obusuamu de what be da bema nya ho ade de na busuamu de ye bibi kopɛ de wo na busuamu so enti ma panyimfo se kwasia da bɛyɛ da ɛhyɛ se firi memene da saa de wo de bi ka kyerɛ wo ɛna de mama sɛ wo kwa aware ne ni papa ko sori even akonta kura sori gyina so mpre so jakɔ baby yedu no mama enye kane no a ɛbɛyɛ ne sɛ nya hwe no sensia de yɛ hwe sensia pa de asam ketua bi anya ketua wo wiase me kwaware me yire maame so mpre me yire papa so jai na ma nya na de ya prince kura ko zi sɛ mama de ya prince ko zi sɛ enti ahaya na nasabi nyansa wo nyansa ne wa asem no yɛ osofoi ahaya na so hunu nyansa wa mana dwene no emu anya du ya na minim sɛ ebitimi tihwi domu akosi sɛ ye kunu kura no wo wuram yabi yanum de yanya ne sa o sɛ ma tia do odo bi mu ma o ye tweme so sika na mesi wo sɛ entire de bia na kasa mama bo bre yesu onipa na gina brane wo bɛde wo ho tima bibia nhyɛ so bibi ntwimfa wo so ma o sɛ ma na o ma bo bre yie na wo gina brane o duru aware so no o samamum sɛ de ono awo pɛ kosi so be yi de ne koma pɛ ma wonim sa on tu amerika matena wo fie on tu amerika mama ebre wo hia na nsuto bre bia wo pɛ de aye o la no o boa wo be phone kro bedum no wo te wakoma wo gina brane para minim ma bi hawo minim ma bi hawo eye me ye o ma ye nhwade sesi abaye eye de pa na wo je free be me ho sesi a eye ba efe so be hwe ne ba no hinda no na ma no nya dai no nsum no ede na efi esi se jamaasi amama tumpan ana na de na beti ba yere na homa ma anso ama ba yere no ama kese ede ya mama asem se de pastor kan ye no ehia part 2 se ne ma ahakura wase ese akofo ensem wo ho doso pa ensem mama awade ni mu nsem ye eye hwanyan ai se makola dwom no se se bi kabika adai nsem wo ho doso yisi esa to aso because ma unum se nsem na nsi yo be me kronkan ni nsem nwie yo obe ye nura ye ma ne kan ni nsem nyina ne was a more time and so still kan ni nsem nwie ye nyemu de entima ensem o de ba ye ni nyina ntimi nwie pa ye ma ne saa because wonyam marriage material at all be me se bi na dwene wo fam wono so se bi ni nyansa e wo fam me na me ka kire wo because onyina bra ne se be ma ne niam nyina asensisi so yie ento yesa abusua ba bebu kwasea jerosika bedwa nanka be ma kura se bi wo yesa se bi o mama mfa nche obi beje wo yire kwa me na me ka kire wo be ma de keke wa dwene mu se mo mra se bi o obi beje wo yire mo mra ya de okro no obetimi ko di ba bi afe am ye ko nunturu no man new stage so ya wo nyi bi da hibalo akoji C+ owie wakwaje evense ba ko ya mo di abazo evense ni nyina wajibi e na kwa nka me new stage ya ba ya wajibi so ni nyina echi mama no aba mama so obi fa oyira ho ade ma ne ye ya pa wo no e no bia na se bio na ne ho so sena ara ma wa oba fi akwase ye de ane 1 million so akwase jese enko yie tu mama e bia no okura size bia woni bia eno ye ba yetimi tweo atweli ntesutie se ne mo ni mo ani e mo obi nka mama kaso o wi bia kwade nkan ha dwuro ne mu awira wo se mo ne hye adwuma ode ama no no ntumi nyo wasese adwuma ama mama ye wen se bay hwe asem ye me hini se wo mama bi san se wa metrase anu aduane ani e wa abrem si wo a wa ama me na wo so se bi wa gendo te ba ye adwuma se wo so ba ma anu aduane na wo so si wo wansom mo ni na damfo te ba anu aduane na wie konfam oni wo konfam anso anu pepepe anim wa jimi che so ni mu nyansenti onu ane bedi no ba kwa aware ase wo se menu aduane mensi ni ama minware madame ba Jesus Christ minware o ni madame ba ajare di ojo na ajare o ana onwa ba ana sini ama ajare ni emasi emom oso adwuma 3 months no mami akwafia start adwuma no no adwuma mami akwafia adwuma ba ya
o two gold man so obuase Omo plywood. Oni mo se oni o man panyin ku fo do nanam wo mo ye de adwuma plywood Allahu akbar so me plywood na mama the plywood no the machine ye adwuma no ko no onware ma do the machine the oya mo enua no mpo no se bi onware ma wonsini mane ama Akoma FM. wonsini mane ama mama ya na eya ntimi de mama hwe me wie ni se asem no me de me hunu na ne so still so ya be ko form asata this me na me catch ya be ko form because baby I can see the be fa no e bia na amoa obi enti de yemo bo hu se ya na enya ne se yenko ne yenko ye hu adwuma yenko massage na odan ho mama na baby e de to efun se be bo ye pa no yemfa nto so na me se no aha because be man so man nyi yinsem nyina mu no first edwetere na say ya first edwetere 4 million was 500 oban so 400 oban so man is ka bia mama first edwetere 400 and the second one de kwado no akan 200 and the third one I was so the man no 200 when mu no ne ade mama capital no ni wo ho just na banka the chambo yire ni tu ko pe so chese wo 200 Ghana cedi na ye di koto petrol gu eke makwa adwuma eno ni capital no a se bi emu animtia ebia na we wiemfo ba oni bi ba mama yemfa 2 million mo ba so fa ko ye adwuma pamfa so wo enimro 200 Ghana cedis mama ya wane te say ebi oba wo fridge bi so obetuma adi nsuo aguguma ya la ye te ase ebia kenke bi num ni adade ye te ase ba se wo ma oba dwetre na ye adwuma 200 Ghana cedis na ebi 2000 kra ya si yemfa bi ma akon 2,000, 5,000. Yes, what about Kohoma? 200 Ghana cedis. One for the Juma. I'm for the Juma. Ah, my. Oh, no, Mama. Ma, me ba cafe me ba. Talala. Cafe ya to no ade di tu aka. Cafe. Was talala. No, mama bi me hu di. Eh, you sisi na yon ya medum no. Gonorrhea na syphilis, bacterial infection bi ano. When ya cafe. Me want to so na sensually ba na anu mfe sufita bi. E so ko mama na ba sa mama no e kanu a. Cafe na betuma bo awo. Yes. And it be say what the be ma bomodi na to bi no be ma no e free wonsam. When ya cafe capsules oba wonso ne emergency page pataku. When ya cafe capsules. What da would to be when be ma da enche. Ne mu aye huro. When ya cafe. Talala. Shani suma me said Daniel Bacolena Fredmans Apidan. King Soccer Bank Smart Ebo Boise. Sawa Heba. Mampong Jonas Masconongo. Ousko be in Coco for Harriet. I was 0207 183. 819 0207 183 819 Ofre Harriet Obema Biato Savior Fusi aduane anokwasam edro wom enti udidi no ameno na ensan esa ho yade wo mafo edi Savior Fusi ho adanse no enya saketu apeni etumi di biakora di akokora brewa besiru mesriwa wo bia etumi di bi mane yeye no ta Savior ka chi na benya Savior Food friend 0577 201 495 and 055 57 89 698 aye Daniel Ben Trading Center for Daniel Ba Mr. Meka for the amount malaria fever be ko typhoid jaundice so na me ya wona mre and also ebe ko ye Daniel Ba Mr. Daniel so na ba Mr. so de oh wanu mu ato wontumi ne de ko ficha wote ya wo fichi ko sisi so wanu mu ato wontumi ne de Daniel turn heba Mr. Meka from out Daniel na try about capsules so Mr. Wada Bema ebia na mema yem no ko from do branda na ene wabo da bridge wadro ye Daniel na try about capsules Daniel ba ointment one person your tutu da oni efa bi twitwu wo sorry an Kenya bebe ni pedua no mo Daniel prostate all capsules de prostate ojo so na wa yase ahyeso waba pay for o ma bofriend for woni mu fie nkura wadro no untumi ennum bi Ashtown mrom yane Dani farmer ene bo fipam Fred Daniel Ben Trading Center I was 027 33 92 877 eye care for travel and tour recruitment agency we here working permit visa Akos Spain UK France Russia Holland Dubai Denmark Italy Belgium Turkey yadobeko sanso NNA yama free working visa free plane ticket and a free accommodation ye we continue process no and go through ye kan wusika at the mount care for travel and tour ye wo kuma say emna high tension for 0241 16 97 74
0274 and 0278 0278 90 90 29 65 65. Eye grow fine mojadro papa no enu ni wonu mato antimi ni de wona was science would that sorry a ase abro onam nyina yo ya wo fichi konsisi so se wo pese wo nyine ye onyine fine wo pese mojadi afisa ne ye ni pedere mu a eye grow fine herbal tonic ubenya bi e wo misia ba kwale na keba ashtam room smart abo bo ase for the mensa ba pidang pia leaf chemical ne ba shomu wo no say advance na mo eye to bi grow fine den day negative ba clinic ne dia eye koko eye grow fine e dia ba we here bi fresh 0244 59 65 32 East Shadaba Center, the best man capsules about purely herbal capsules, Bema, and now to use some pap, and Emma Quay one pem, we sit in a ya, and yes, it's in a dead woman, so what the we ya a ya best man capsules, maybe. Why am I one pem with the boss or 1 minute, 2 minutes, not by my pay, lost pem cancer, and some wood you such as samba. When ya a cancer, prostate cancer, being a free hole, cancer will be memobacco, cancer will show me free hole, gonorrhea and syphilis, a drawback with a best man capsules, for my cynical cash of BMWA. What's the whoop BST? Best man capsules, yeah, mema, every son is shrinking. Now, Ubenya Biswa, Daniel Bahamay, Qualanaka, Mr. Eba, Freddy Mens, or Pidan, Chris Eba Kenji, or was a smart Eba, Sewa Heba, Ewa, my year as Santimapo, Cape Coast Yaba Chance Heba, Tachiman, Becky Frank, Ousa Mayo, and son, Takranze cried the answer Heba. East Shadaba Center, you're the best man capsules Saba, ya a member, Asumna, your lawyer Procopero, ya was to whom Hansa Street, whoop a beer to a friend, 0208 28 80 99 and 0244 96 60 43 Aye ja light travel consult ye ja light and yes oh where you do to kwa UK USA Turkey Dubai ate and where entity enu kakeo and kwasam ne ka kire one no now person kwasua de Canada USA Europe and I say Ukraine Schengen visa and ya de ma Canada working permit visa and no and na ja light travel consult was so me midi kran tije bomodi ana bra na baje one day Dubai any exporter no ya started da etrom ekosi January 2022 and celebrities no emhwemom na also your person Dubai tour ya kwhwem ya bebre desert safari Dubai city tour ne woni mapi ya beko na Jala travel consult e wato sister so high tension frame 0249 19 86 15 your global school of aviation mesawa da mame papa opesa odo baniko school bi na bane bebre na jese musika modern show school no koko no ubetumi ateso ohunu ubenya faso fane nko ba bia sa eye global school of aviation e wona cheche from akunini ene ani ntine befo wonum nyina guo na wonum be kire wo ba no hospitality management tourism and culture air ticketing and reservation passenger handling and customer service maritime management and afa media and communication bosumi sia ana wo bayi e de kwaje sanditi yi qualification is senior high school which result was diploma HND or another A-level degree the wo bia wo de fabra ne abaji wa kire wa de wo wi a we chese adwuma internship ne de ho global school of aviation ye wo kuma se kantin kro no wo wi a ISM UK certificate ne de ma wo bomodi ana frayen I was 0243 28 47 29 and 0244 05 24 60 ye twa ye ho ba ye bekwa ho mane so na phone insurgement no ayona pharmacy and afa hoka mido na na wote wo a stay for sa ono kwano no jama wa bre Akos send your mensa me na mu twetwe no emo ye titiriti me tumi pon sori eno mi fidom bai na me ka kire wo se mato 3p garlic mixture ba entinum bi ansa na wakoda me hu ya ne se wada se wa no 3p garlic mixture emo moja edu mo fusane no echeyi natural garlic apebi ene edian na no na madam Kofi po ka kire me se you work natural health for bi drobi omodi aba your friend 3p garlic mixture what you doing what person na sorry who complain no say wonum 3p a ebe jane say edroi enya ma pemfo e ma wo ma no fo anase nkoda wo nyanya mfie dumie FDA Woman diako.
ofla kuma pa me ni na ni ho nkomo bia me na me nyimu nti kra na me ntan kwa kura na se nti wono na na ekono aba okono aba wiki bia me ku me kuna ni ba sesi yakoba se no me kuna mpa yakoba 5 months kuma se kro ma ha na o frɛ no o ma ha but e bia wo frɛ no da sika ni ho anasese ya wo to bi sa di bi ba anase wono so yi nani kura ma ma on sa me ka bibi se me kura me ko no ho kura se me ba ye he danche bia but ase na anigie nim ne ntem because of sika ni na ma me ba ye ba me ba ye na anu ye kura oba ha se mechanics kasem a se sika no 1 million ya wo ma me 500 was ko wo fa mo kwaje 500 oh ti ase bia me na ya me ya lala nkakra kra na me nya bia adwuma be na ye adwuma be na ye ana ni nyina be ma ya na ebu abo mo kakra ajewa mesu enipa ti mu oden oyi enipa boni ya me ya hu ni papa wa wiase aye ba ye enipa boni wa me ya hu ni papa enko obi kura no a enka hwe mu ba begu na wade wa bra wa ye wo papa wo fa adan se wo hwe wo bayi wo TV so a eni na ni ase ni suo yi a woni ni kura 21 years wo ba be man 1 month bosume asam na ahomete tini ase ye beka ahomete wankransia wo fa kwa mi osai minim se wo hwe me wo tie me wo fa ade amoye no enye o na wo bayi ni suo yi a wo su wo studio hai etofamu a eyeduabo de mamo etofamu a eyeduabo de mamo se be ma no ebe pamu wo be ye frifie eye mo na mowe enti ye fra wo fa Kofi Adomako manso na wo papai wo na akodi agire mo mepa chawo bomodia nefa nye ni uni nkomo wo fa akwase bi wo so ka ho bi wo so wo manso bomodia nefa nye ni nkomo kwami osai se wo so tie nka ye number ho bomodia ne frɛ wo dia wo number ni ha kai bra na wo wa libo na wo bo ho adwa wa libo se nye eje wa kunu ya wagye adwene pa wadi sika no ba ya ka da so wa libo enka wo mantafo no komu ni abrochire o komu da so da kokoo na se remember Akoma FM remember sa time na wo dwane aposifo no wo dwane bangefo no remember wose the man entafo no a no mo so da kokoo no ase no se wo mo we entafo no kwa broche de ahye me kuru kase kura ne se ede bi na wo ho no no se onya akonto kwa na eye mo faje se wo faje bi flo wase flo nzo kwa no se o ho no wo fe ne se wo mra one ne yele asema mo de tu nanim ane se wo mo se ye de ka de na ata anya ball na wo bobo na ball ni di ni tu kwan na ya boka kakra ka 20 million enti sign ema ye 20 million so na akra ni kodura yenim se wo de be send o eno na ahye me kunu na wo de 20 million se piece so akra na kwa abefa ni nua panyin de ne ko a o mo kra age plot o mo twa blocks so si dai kwa sika abefa ni nua pani esa de ne kwa enti ano na me kunu no hwese wono nso ne magu ho na dwuma asaya ne sika nso aloke o mo mfa mano a ena me kunu se mabusu afo person mo chane se wagimi dia me ne nkura ne yenko se meti magisika 8000 amane dia ono nso de beyi fosu atonya bia hwe ne ma se menti magisika ne dia ne me mfiri ne fie na me ne nkura ne nko enti ayi entafo no ekwa abrochire na nya sai enya be fie sai 3 years ombenya be 3 years ni wo metimi asandi sika mo papa so offense ga o twa blocks esi akula okay yakwa homa ne so na ya ne yes sister jewa kunu ya waje we jewa plus ya waje kama mote wa ka problem bi ani ho ya wo ye ma one akua sa friend bi mu ma me na ye ne ye nua be ma no eni nkomo ne ye hunu kwane a ye nyina ye be fa so akua omukwa mfie miensa ni miensa kula bokakla ya ena omu di sika bre wo mo papa no odi sidan ena mo dia ne de wa bre wo mu tu kwan no so sa baje mu 20 million eno kula na ahye me kunu kese no epi kana o mo de me kunu no so okay yanko hello yeah lines no enso ne toto na hadwen enti akua sa try foforo bi mu mame na ye ne nua be mai eni komo ye hunu kwane a ye be fa so since enkodansia 21 years aware
yebegu no ahemfo animo ho what the asemi akotro bi akromu ahemfo assemblyman anaso obi anim senka wo muntu ho na moma mo ye ho hene ne ya na otatu kwan na kromu assemblyman ye miami nua o ma me ne di 87.9 FM akoma nsem dwumade no eno anu aso eguso awutie no wani so ehwe ewo onua TV Osekrom TV Kings TV Other TV and a Star TV na phone in segment na Ayona Pharmacy and aso yasne with the impressor capsules and the impressor oil and aba wusisi and a ya waposo no waposo and a wuche wenye we yankasa ukotodwe ye nsu otuto isasa bro winya so benom impressor capsules no ebe ye no mpani mu nyina dwuma kama na eyiya oni nyina firi ho na impressor oil ni de so kotodwe wono mpemu baabi and ho yo ya wo hwiegu ana fe wo de wonsa so na oyo no anonom ekwani pedua no emu enigina ubehunu sampa ya ni nyina adwane wo ho atopreko pe wona wonom pressure capsules no odi pressure oil so twitwie no wo mo eye madas difo pa eye dra ano enam enu ti bomodia ne pe bitu fra Ayona Pharmacy 0243 1232224 0243 1232224 and 055 3134185 055 3134185 and your fan beating birthday Teresa Boatem or Akoma Musem fan page so and fans of Maa Akos ya then na pages ni so and then birthday na nkomo ya dia doje ntinyame admo che the pictures ni na begu so ama your followers ni your fans ni your viewers ni na so Teresa Boatem Teresa Boatem kase wo ye ohima aba na ohima aba US remember Francis Weja and the buy yes say what Erica him kan so ha branding platform so pa say brand Facebook for blocking untumi nkasa njas wo mu kansa mu na chi to so osre wo mo nyama wo mo nyai okay mabi ai ti akwa ma so 03224 98035 03224 98036 03224 98037 0243 1144 97 hello mama moredka how we didn't baby are free Eba so ya play me Kwame me kasa biguti and am say me na me first caller and else me say first caller nyame sra winim say and some hapa na me tia condemn na me tia obafia nyina na mo bo adwuma na nsem na eko nyina sanya Akoma FM na aba ye hu ne eko me de no na me kasa we kwa de so ko 1 year me de 1.5 year na anya say bi ne se azimu mu awofomo na ya ne ye tete nkwadani nti eno wasaba ne ageno na oba kwa no die wasaba ye kwa de ka first ni mpoye etimetimi nua ne mema ne popa dwinu mu fote omo kwa wa de no mhwe ne emwa omo a omo twaso ntem esa se die komani pa watati wo so oba ho no nipa mpanye sia de ne ne amamenya ona pa babofro nyame ensa wo papa hello Hello. We didn't baby a free. Doctor, it's a free member at the regiment. You're nana young. Okay, you my papa. At my down. Yes, I'm going to now the man will share. That man, I can quit work on Obama, no one. The Bible saying, and chat. We are over. Now, no payments to Oba Rola. Is Oba, none of the media, Oba, and the program is Nana, yeah, that's a pa. Hello, we didn't baby a free. Maa Akos, ma. Major so connect. Me ba so, them na asma no welcome. Once we be si ana ye pamu ya pamu no. Tamba mu say ne awale le tam bi mu obi awu we si a. Ana o yile ka so mu tu seda. Ana de to si bi mo sa so oba ni kwatena ba bia se no ko ba bia. No ko ba ya. Eti be ni sunu no. Okay, nyame sha papa. Hello. Hello. Minya papa bi. Minya ba ma papa bi.
Obaka, whether I would say what in your Robert, I'm a fee, coach you, grandson. Okay. Mama was there, okay, Minia Ban, Minia Bemaya. Also, Oma Waliano, and Yawalia, who the 100 years, grandma more. Angela, what I said, because the man of Coconye, no balance on Coconye. I can't go on as our lady. Mama, I was there, Muchesi, and the Gabuama. Ugwa wale mo bi apen baby chaya na te bibia aya fa mo munya medase Nyamisha we didn't baby afrefree. Hello, good afternoon, Maa Akos. Afternoon, we didn't baby afrefree. Yeah, from Maa Akos, me kasa free Accra so too. Yo, Maa Akos, but you di kind of man no ye mistake. Say no me hwemu a your ba ni mom na akọ wale be man. Because the minister wale ye ye wale wo be fie, ye wale wo be me fie. Oba muni abusuafi ye se kra ye kofre ba bi ni aye enti ba ma no oba ni mum na aba ye ne ho ade e wo efie afa de to so bi oba ma no so why mistake because bibia ni a 1 2 anu afro sister 1 2 anu afro sister esa na mode ento tie ba mo ama wale ni esa ni die bia mem afa nso ba ma no so onya djuma na onya asofo asofo no nto bi o ma mo nso mo na mo na agu awale ye no asofo ne nye papa because om ye papa won be frɛ no maka sam no nyame ensha pa hello we didn't baby afrefree. Hello we didn't baby afrefree. Mini aba ko aba papa bie mini aba ma papa bie mini aba ofakatani masom ewa santema mpon ku fi ase no tankochi we obi die ya na dia ye tasi government mentia na pa mini a mini aba wo ba no nsem bia okeka enu ti na de e ba ye na ye na case no me pese na kem na pese mi ti be ma nenu ahye no wo ba no nsem o kazi so how can say wo ba be tie ja be ma wa ye onho ade ho na wo kokko tembe bi wo yi a na wo ba ye bosumi miensa se na nie e wonya djuma ye sebi atare kura buku be che kura no be ma na ne si na ade wo ba wa wo no be ma ne gade no si ni niema ene ka kunya djuma bi wo ayi na she be dosie de ene mi gidi se ka be ma na ka de be so fo ma tietia no djuma keke wonya e fo wonya daji nwo dia ne ma be ma yi enye dia ne nwo ma wo ba me wo busafo nia ne na okwa na so ba mi de mu se mi ni aba be ma no so koso dia wa de na chi a wa ho be mu adura no me da se ni aba papa bi nyame esa papa kwadam transema me hello we didn't baby afrefree. Ma meje so na what is say me adom ye ho ye nkwan pa che o mpacha oba no aho awari jai ye oba omo ta ajai awari jai no omuni dobaya o omuni dobaya pa Akoma FM nyame nsha pa went to me enyina so hello we didn't baby afrefree. Your family yaw from Dansuman. Yankwe. Hello. Meet you one patch or yet you. You faithful Dansuman. Me patch or yet you yaw. I'm patch your home. I could have just asked one thing into no welcome back. I wire crown no home. Because Obanation or Casanidi, talk by who could never be a baby or a woman. The rest of our Casanoi. Me pacho yenim eno de yenim oni suban de ano eden hello we didn't baby afrefree. Hello Maa Akos mi da Francis we dey Düsseldorf yo you Francis yet here we are Maa Akos you can me clear me about happy birthday e tanya me adma o pekes we dey pie Akoma no bi ache you say me tia part of Maa Akos here any operation team part of Maa Akos for Friday a try da no question to me the can Maa Akos me person ka san ka bi tire ni ya dem no afa ma ko ba no ni ya dem ma e sama oba ne de wo ba ye no atenda ko pe na me person ka tire wo sai ya dia ni ya oba no ka tire wo ye wo oba fo fi na e ka be ha me kakra but one to me an ka ta tem but what we actually be say who try to cover bua obano and obano and family any mountain ama asem no apie ban person catch Mr. Matter
me who near them at it with ya. Open catch me who near them and ten. Me baba and young baba me baba when you see it telling me arena. It doesn't work out in any way. Mr. And your back and the back, so your bema and you different back. Baba when you take fear to know. Them alone who want to do one hotel. Maa Akos to me be say hotel. If you and I said, but now I know to make Garo Bano and I want to in our 3 months. It's a change. It's in the flow. So we nature. Let me mean them man. Not what in the so. What them now can so. I don't need to can I don't mean job and 2% attend for a question they did. For now for ya me adma. Almost this year was your phone never at your own. Can't make no Friday. This threat of team part of Mama Cook or China Yeda. When you enter the was Friday. Yami Shawn, so Papa Pioneer Bema Francis, Wager, the son of Germany, and of Freddie Free. Pastor, Ma, Brunya, Enche, Kaka Krabi, na Brunya, Edu, Akoma Achadia, Akoma Chadio. Ebrana so mama nipa bebre boye pulum say pastor na da na mo be ya akoma chade am enso ye de eba kire say mama o mo donate bi enya so mfa so e bia donate bi pe ba o manya e bia donate bi pe awo kan say aware e bi pe adwuma e bi kwa ni paper scra kan kan bo chefu o ni paper but o donate bi a o say mo mfa makuna fo mo mfa manya nka no o wie na results aba nti e bi mu kura ma pressure say da na be ba so na we de ene de aberwa yi poma no kwam ho na akoma chade e ba so life afi bronya de pa bronya de enyanka akunafo awisia wo mu nyina ye be hwe o mafi na ye ne akoma tiefo ne akoma hwefo na ye kan bom na ye de aye o mo emosa afi bia ye na afi we nso 2021 edition akoma mu nsem team ye de bra mu be bia wo bia nti de wo bia mama ye be jeje na afi ye de abo afoforo nso okay akua enu nti se ya na dia ne dia na ye hia efri ya dofo adia ye hia ne se no ye mpese bronyin afi ye nko an ye bedie ye ni nyanka ewisia ene baba bedie nyankopon se hwan na mama nyame bibia manhye na na emu enye se di wudi koma omo obi wo ha wanya ne hotam emfa nkoma no mesro pade a efe sika afabra enuoma efe wa utum sade we de ye de che eyeye emo anwa de odi bebre ye bia yesom de odi bebre akoma che de bia yesom enti yesre yadofo mo ba bia emo yeje anwa yeje enuoma efe entale de odi beba bia akoma che de yeje na nyame ya adomo a ye ni ewisia ni nyanka ye didi abom ya sere ya tonyom abom enu nti na yeje akoma ache de kwandem na ye na do so atwe nso utimi ya o na so ache mic ni mo nse mo na so na so ache mic ni abo kwa wura fi wadi ni na so akotua ai o say even say ewiasimo ayewei ejanka na sam ye mobo kom de ejanka yeso oyare enya yare bi no oyare nso wiasimo ayewei empanyimfo bu bebi se obata na ne udi ene mabedi o eno samampe eya behomo mami ajoe obi ba ma obi ba ma mami ajoe obi ba ma aya janko obi ba ma mami ajoe obi ba ma maya mo bro obi ba ma mama ko obi ba ma maya janko obi ba ma mama ko obi ba ma ebi ase mami ejanka asem emobo na bronya ebesi ye ne eme ebedidi ye ne eme ebenom obia beto bronya atare ahye ne ba na ejanka no nso hwan na to bi ahye no aduane no obeye de wonya bia die ano ne no obede wonya bia nom ekurafo bebre wo ho nkunuma wu ya wanya na japade bia wachire sawfo na akoma chede ye de eba abre wo mu nti bronya ne ye no mu nyina beto santene ye to dwom ne ye sewia ye no ma sa atrase ye didi yes entoma ebebe ye be chama wo ntare ebebe be chama wo aduane emo ne ade drinks ebe chi ni nyina
na obia ehunu se me maame ewu kura no mpanyimfo se jebi wu ejebi tiase nti ye besere de wo biara amanfo se na pastor ka amanfo kura bisa ya che nti nyame adom ebre na so de a ene na che se abeta na Janet no mo ne Abigail no me pam cho bre na so mama atanom mo ya ready free samre ko ya wo se samre ya obi betu ni de aba wo ntoma wo atare wo mo wo o kan say anwa wo biscuit say drinks adie bia ye di che nipa di bronya brema ni je ba no e de date ni be ma mo na ye no mo nyina bo mo hia ya ma na ife eni nti ma number wa bia wo mo pese obi so pese ofra number obe fresh enti sa wo pese wo frɛ e bia wo niema wo ba bi doso wo pese ye mra na ye mefa anampo wo bi a wo de ba na wo fom kwane anampo eyesika ena won so ba bia wo bia no o de beba number no 0599 0599 305 202 202 where a mobile money number for Akoma achedie ene bia wo ne ma na pese me fa so betimi afre e wo so the same number na ya beje wo so wo beye na pese wo de be free na kro bia say ye mo say ya nwa say ye entoma ntade empaboa biscuits adie drinks ensio bibia ya Fabra yebesom enti mobile money number no 0599 305 202 edi a woso eye Mary Akosua Ade ene edi a register Mary Akosua Ade we eye Akoma chade enko a enti efri na krai de wo bia no wo betumi de abasika wo betumi asende tuamua kosi December na fe de benya no se de condemn ne akua ne Pastor Julius Akano na fe ye de aye achede nyame enhyamu pa yankwa na fe yankodi kwama ai they say ye beton Zahara ina de chere se jai ena de jai we kumi o Rix ya bremi bi shai enya Rix papa bi wo be kumi o sumi mu nya me sha nso sa misia o be ka say $1 million na condemn so se de ne a condemn Komoda da anu anaja ana mbete me ka che mako ana de mi tin won kire mako hu ne so komoda ye hene ya kwa che kakra bi na kasa mic ni mame okay yan fine e be kwada am short in west me hwe kwa mti min kasa you say our friend e too much we dey obekumi o okay yaba ayaji eja ya wanda bia se de ya ba ye no e de mamo no ye de enu da wubo ene ye namo ye de namo esanse enei ama me once ene once no efiri yade obi nso benya wo efiri yade entina ho ma yade se bia no aduro wo ho enka wo nto dem wa bra eye duro ba ko pe na wo se wo tonom na yade no watutu no wokọ ententem so se ya na moti ye nka se ya mo me ka sa anwa sanse munti ne namo mu hia yen enyare wa adoso egu awade ese ne oma pi ti ebe afidie so na moti ye nka ententem na wa ko pedro ni biato anonom na etumi aboawo na charistic ya wada bia ya na moti ye nka ye nro na ye miensa ene ne ye de abadwa so a etu nyare wa hodo ase eto da ya na mpanyimfo o modida de nro ya no se ye nka se tu ase na so ye de nro no etu ase enso so ye nro ni de tu ya de na se de ku de ye nka se wonu ma ebe boa etu ase wo ma ya ma che se obi num ya na ne ya de ne ko wo se enso ya mo se mo no ma ebe boa ye ye dro no num ya ntantem so etu ase na Zahara me shane ni G capsules ne de se de da ya me ba me tanse a me kan me ma ye kra no Maa Akos odi ka bo no so tell the amount wo Zahara me shane ni G capsules mo Maa Akos ya we see we your fancy na no mo
Yeah, the Zahara mixture. And then G capsules. Omukobom. Debbie, Akoma FM. Debbie, oh, no one ya. Papa B. As I said, at the end, you know, a year free, and it will be wood die at a passion. So, man, a drew and you're not on honors will. It's your Husa. Yes, you know, every move. So, one more year, the Pedrian, who said, drone, I want them. And I will say, so, yes, and I want them. Now, doctor, you made a dear and what the channel. And you depending on what just say, I don't much idea be said, dear, what is a year be drawn, walk ye be. Okoye be, I can see there be Nelson Carrasco ventures. Oh, Kuajai, minimum dog in Kuajai. I could share the same. So, my father, they want 70 more and one no. It's a multi and car, Zahar mission in the G capsules, no, who could just one or pay biato, one on nomna to me abo when they come kuro. To kuro, a kuro crack. A crony de kum. San said, no, you don't know a car boom, and only Anna Maa Akos to say, as I a chain grenade. A chain grenade. Akoma FM. Ya didn't I should say, na a cock. Pebito, nanom na a bebow. We no no pan, obey capsules in you, now the Mr. Nanum, and you know where we be a wobe done. Sabe pepe, no way you know, now the Mr. No, Mr. One answer, and back a chrono bones a new crash as na edum eduna no hyepa na Zahara man capsules and we memedro I know the memedro na medru so a eya na enwasam ka no ehia me pa na answer kra ye bedru ye beko Zahara man capsules ne so no Zahara G ne mixture no enemu san ya de me de ya ne hiam ye wo sa enemu san ya de bitumi je be ma free ne nsam na ama no okosini anim asese no wagemu ne be ma ni mu ya mre ensansan bi agu ho eno ti da bi ana ju bi ase obeya ya no adum light emema no so dum light Akoma FM no mo ye ne ntam ro emema no ka ho ne be ma no hu gun sasa no a won pese ba ni be hu wo se ba bi wo wa ya hia wo hu a ma wo fa nya yi nti ni nyina no Zahara Mr. ne ji ebe shi ni nyina mu eno na me ka se kum kuro no enti ensan na ye kuro ugusu a wutine na pai kuro no enti wonno mo ya ehye kuro no yes if ewo emu aha nti ani suwo ni na nakata ansan ni na ye kuro infections ni na Maa Akos ye kuro pa enti Zahara Mr. ne de eye adwuma tantantantantam so na infections na Maa Akos aboso no infections ni na ye kuro bacteria ni na ye kuro ho hia me egu awade e ba bebromo nam nyina no ma de na Maa Akos unim na akwa Maa Akos na se eno na me ka de si Zahara man capsules no so esan se aye kuro saa no na wan hwe yi a na Akoma FM kofom o mema ye nso kofom enti na duro no che se wanya infections na o mema ye kofom aduro we mienu ukabomu a eno no o man capsules na no ato Zahara Mr. ne G no aka ho na wo no na wo no bo se be ma che se o pia with chest out yes we are so confident because we need say unsuro baby bibi owuro ho a be mem wo kasa so wo kasa memem mo eno na ho ne anehia be ma de wo chese be ma wo ye bibi a me hunu so ye be ma ye ma sa na esa di wachi a ye ni age ni agegi adamu sa ye wakokoduro esa se ne be ma ne nam enya be ma ne be ma o be ma ne se wo nkontom wa ba ko tibi kum da boda boba na me sa se me kan ma ne bi ma me thumbs up ofia me se me man keto no me dangerous papa ati ase me man keto no ati ase me chese ya no mo mususu wa no omudi wo mo fisi Akoma FM nti na se me fa ho me so anti menya bi ati ase be me man keto no mo ni se man ya na man shada mfo mo nya hwesa eti wo mo yom ho aduro tu ba ho anti bi nkoda ati ase ya fe number ni ntuju number se no 0246 348 334 334 0246 348 334 and a face 0248 569 335 0248 569 335 335 Eucharistic Ventures. Aye.
na Zahara man no said na me gusu a me bobo so no male impotence eno ya na de bekotwi mu se bema ne bema wuo odo bena da Akoma FM na ne wontimi nwo no so ye de hene low sperm count ni na wa ne ho nkwamo a wo fom mo na Maakos achiri mo ya na me nim se impotence ne de wontimi nwo wo no de ewu kra ehye ho kwa just de me mpe bi wodwunsum kwa eyemusuo se be ma pa se eyemusuo ase bi se yemoso se be ma pa ho awuo da bi ye boso ano ode ti be ma de no ma bi se ye no ye ba fidie so ne ye kasa na hwe na bi wo ho a tutumrika tatem so wakwa Sahara man capsules yenyi bi ne fama na nonom ebe bo pa ai hindi herbal no eno no ye 3D okay ai malaria fever no na duro kese pa any typhoid diabetes and afi omo blood pressure low blood pressure and high blood pressure no munyina muntu mu aduro so hindi Akoma FM na mononom ebe boa mo papa we eya habai ai habai ni anu aya hye ne sedudo anu odene ti wonom ya na duro we no ho bie so a chese pampan bi ebowura wo eno kra timi sa ya de na ei ahaban pen ewurade eye misam ahaban ko ne ahye esa ya de ne half ewurade Maakos chese hindi ne die sinu ya pene no na wote hindia eyin fa pa na nura no enam wo eye na me ka me kire wo ti hindi ni di nam ba mo dia no ko to bi pebi to no no nso tuto i pain tontom entontom ba malaria nkoda oya ho hwe ye enti adro na wo se wonya bi no na eboa wo no no na ne soso ano na edemaw eno no cap bi si so sa adopa miensa anwumre so abo miensa goma mo ona osere no ai ona osere busiafo ye charismatic ventures ye nro ne ya miensa ai no aso na maboso na mede amamo da se ne ye be sai atase bia mu na mesa de numbers na tudwa na me ka mo se ye nunu so ebusu ba bia enkranfo nyina mo nko kai shi drag lane mo amo pedodo pa atu aton no mo ko kai shi drag lane na zara ye nunu na cheta e wo ho the box ba ko de sohwe eze ye so to omo mo to siusu omo shop mu no to ya nasa eti upe bi to na wo de ko siu shop ma so benya mfa so bete so kama na se enei efi aba na yedie ye ni peso gusu no na so koto bie efi aba na yedie mo Maakos na asante mantem ha say so no Kumasi ano ene Ashanti region na no keo wo hene kura bra keo okay wo ba ho adodo bia wo pe bia benya bia to ena face so no shop bia bia drugstore bia so ubenya bi at 20 mesa de numbers no atudwa bia mu na utie yen a fa ne frɛ yen na wontie ase frɛ drawing hu bia no ene wo ebetwe nkomo eye 0246 348 334 0246 348 334 ena face 0248 569 335 nyame ensha menu aba fefe yakwa charismatic ventures en yakwa je Zahara enupa ni bi bomodia na ma wonsa enkabi na megedi yese wonu mu a ebetutu yade no ase deku midin ede Maakos nyame yadoma ekira eye fiada eye boja ye yade akoma mu nsam dwumadi no beto am so yade mu nyina se ama mumo enitia adehye Akoma FM